สวัสดีค่ะ Yuˬ ve laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ mehˍ. Loꞈ la chehˇ ve awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ g'aˇ le le htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ. Gaˬ la peuˬ k'o, teˇ g'aˇ teˇ like, teˇ g'aˇ teˇ share le g'a ga กดไลค์ กดแชร์ laˇ hpehꞈ ve yoˬ. Loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le, le gaˬ la peuˬ k'o, kaˇ daꞈ maˇ kaˇ daꞈ ve kaꞈ tcuhˉ hto laˇ. Kaˇ daꞈ maˇ kaˇ daꞈ ve le hto laˇ mehˍ. Yaꞈ puiˉ haˉ meh a tcuhˉ k'awꞈ lehˬ taˆ la hk'e le k'ai k'oˆ ma ceˇ mehˍ ve awˬ hk'aw, ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ chehˇ kuiˬ awˬ te awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ le naˍ. Loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ. Le caˇ peuˬ dawˬ peuˬ laˇ, caˇ hpehˇ dawˬ hpehˇ-oˬ laˇ. Teˇ hkui law daꞈ a shaˍ le chaw pawˆ pawˆ ve ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ htaꞈ Messenger hpawˇ ve teˇ moˍ kaꞈ tcuhˉ diˇ a laˇ heˆ mehˍ le, ngaˬ hk'aoˍ hpawˇ maˇ g'a. Aˬ meh teˇ hkui htaˇ, aˬ meh teˇ hkui htaˇ leh yaw daꞈ le, aˬ ma cawˬ kaꞈ bvuhꞈ ka laˇ mehˍ, taˇ te laˇ heˆ, hk'aoˍ kaꞈ k'awꞈ hpawˇ kaꞈ maˇ g'a-oˬ le. Messenger teˇ taˆ laˇ k'o, aˬ moˍ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ peuˬ htaˇ te laˇ mehˍ, aˬ ma cawˬ kaꞈ. Eˬ, awˬ bon uiˍ jaˇ, awˬ bon uiˍ jaˇ. Awˬ hpfuhꞈ kaꞈ feu laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ. Mvuhˇ haw hk'aw ve awˬ hpfuhꞈ kaꞈ g'a caˇ-oˬ mehˍ le, mvuhˇ haw hk'aw ve awˬ hpfuhꞈ. Loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ, haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ. Teˇ g'aˇ k'o teˇ chehˇ naˉ, nyiˇ g'aˇ k'o nyiˇ chehˇ naˉ, yuˬ veu laˇ leh teˇ geh k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai hpehꞈ ve mehˍ. Choˬ paˉ oˇ paˉ-oˬ ve awˬ lawn kaꞈ, yaꞈ puiˉ haˉ kaꞈ sa taˇ tuˉ k'o laiˉ law cawˬ ve yoˬ le, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ. Daꞈ ve sa taˇ e cawˬ, maˇ daꞈ ve sa taˇ e cawˬ. Kaˇ daꞈ mawˬ daꞈ laˇ teˇ g'aˇ le le. Kaˇ daꞈ mawˬ daꞈ chehˇ ve law k'o, teˇ te te bvuhꞈ taˍ laˇ mehˍ. Maˇ kaˇ maˇ mawˬ ve law k'o, nyiˇ nyi nyi le. Yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo teh taˍ ve awˬ heˆ teˇ hpaˍ naˉ. Loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ. Ngaˬ mawˇ ngaˬ kaꞈ maˇ mawˬ heˆ mehˍ. Hpeˆ hk'aw loꞈ yaˇ nyi shaˍ le. Ngaˬ tawˆ chehˇ ve ngaˬ ve ngaˬ kaꞈ hpfuhˆ maˇ mawˬ heˆ mehˍ le. Teˇ hkui sheˍ mehˍ le hpfuhˆ tawˆ a shaˍ. Haiˉ Laˇ hu yaˇ hpawˇ Facebook fan page kaꞈ maˇ mawˬ heˆ. Wow, 336 g'aˇ gaˬ la awˬ lawn awˬ bon uiˍ jaˇ, ngaˬ k'o ca maˇ mawˬ heˆ ve. Kaˇ daꞈ jaˇ mehˍ ceˇ, awˬ bon uiˍ jaˇ. Kaˆ jaˇ laˇ-oˬ. Nawˬ hui geh awˬ kaˆ ve ha lehˬ mehˍ le, mvuhˇ hk'awꞈ k'o hk'a dehꞈ kaꞈ maˇ kaˆ mawˬ. Nawˬ ha pa maˇ cawˇ mehˍ ceˇ, yuˬ leh a nyaˇ nyi shaˍ mehˍ teˇ hkui sheˍ. Hk'aˬ nyiˇ ha pa keu a mawˬ le. Mehˆ suhˍ chi kaꞈ maˇ hpehꞈ leh mehˍ teˇ hkui sheˍ mehˍ gu a laˇ le, ha pa maˇ cawˇ laˇ-oˬ. Gu a haꞈ, gu a haꞈ teˇ hkui sheˍ. Ha pa keu a ve maˇ cawˇ ceˇ, ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ hto laˇ ve kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ. Teˇ hkui sheˍ le pa haꞈ. Poˬ htoˇ 12 ha pa gaˬ awˬ lawn. Oˇ, teˇ hk'awꞈ kaꞈ k'awꞈ peuˬ a yuˬ te law mehˍ shu. Hk'awꞈ caˇ kaꞈ maˇ peuˬ heˆ kaꞈ. Maˇ nawˇ maˇ hteh k'oˆ le, maˇ nawˇ maˇ hteh k'oˆ ve chi hk'e ve a. Mehˆ suhˍ mehˆ suhˍ maˇ daꞈ ve cha ve. Pa laˇ haˍ teˇ keu sheˍ mehˍ, awˬ nyi awˬ haˉ maˇ cawˇ ceˇ, ha pa maˇ cawˇ, awˬ nyi cawˇ ha pa maˇ cawˇ ceˇ yoˬ mehˍ. 12 ha pa gaˬ awˬ lawn le teˇ hkui teˇ kaꞈ hk'awꞈ suhˉ loꞈ la ve awˇ nyi ceh teˇ heˍ kaꞈ. Oˬ, maˇ hpehꞈ maˇ hpehꞈ le. Awˬ bon uiˍ jaˇ nawˬ hui mehˆ daꞈ jaˇ law. Hk'a dehꞈ k'awꞈ hto laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ. Ngaˬ maˇ mawˬ kuiˬ kaꞈ nawˬ hui k'awꞈ hto laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ. Facebook hpawˇ kaꞈ tcuhˉ pa haˍ le, YouTube hpawˇ tuˉ k'o pa awˬ naˉ teˇ pawˆ, teˇ paˆ k'awꞈ pa shaˍ. Pa shaˍ mehˍ, pa shaˍ mehˍ. Maˇ heˆ kuiˬ te chehˇ law. Ha pa keu yaꞈ e law mehˍ le, 12 ha pa gaˬ oˬ ve te a ve law. Hk'awꞈ k'awꞈ peu eˬ la yoˬ le, shu hk'awꞈ suhˉ te chehˇ ve aˬ. Teˇ ha pa, teˇ ha pa le ngaˬ bvuhꞈ hpiˆ ve. Po htoˇ chi bvuhꞈ kaꞈ hpiˆ peuˬ a law yaꞈ puiˉ mehˍ ma te leh. Chaw hk'aw pa ve maˇ cawˇ leh vaˬ le. Teˇ hkui sheˍ mehˍ le k'awꞈ pa shaˍ. 10000 baꞈ hk'aˬ htaˇ g'a tuˬ le ceˇ po htoˇ, hk'aˬ htaˇ g'a tuˬ leh. Nawˬ hui kaꞈ hk'e k'oˆ laˇ tuˬ leh, งบประมาณ jeˬ daꞈ ve kaꞈ maˇ peuˬ heˍ le. 2567 hk'awꞈ awˬ hk'aw lo budget awˬ lawn yaꞈ nyi aˉ nyi kaꞈ g'aˇ hteꞈ jeˬ daꞈ chehˇ heˍ ve mehˍ, maˇ peuˬ heˍ ve. G'a naˍ maˇ g'a naˍ hk'aˬ hk'e naˍ chi teˇ hkui awˬ hk'aˇ le awˬ hk'aˇ k'oˆ laˇ maˇ g'a sheˍ le, รัฐบาล piˇ laˇ ve sa taˇ g'a law a ve yoˬ. Nawˬ hui tiˉ law yehˇ a ve mehˍ, ngaˬ kaꞈ law yehˇ a ve yoˬ mehˍ. Ngaˬ kaꞈ law yehˇ a ve. Ngaˬ kaꞈ law yehˇ a ve yoˬ mehˍ. Oˬ, a pa caˬ lonˉ awˬ paw feu laˇ lawˬ. A lo, a mehˍ na htiˇ kaꞈ awˬ hpfuhˆ teꞈ jaˇ law mehˍ a. YouTube hk'aw yuˬ keu maˍ laˇ le, Laˇ huˍ a gaˇ awˬ hpfuhˆ teꞈ ve. A lo, miˬguiˬ hk'oˆ Laˇ huˍ yaˇ pawˆ daꞈ leh hk'awꞈ caˇ ve awˬ yanˇ meh gaˬ e laˇ yoˬ law k'o, sawˉ teˇ suhˉ awˬ lawn mehˍ awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ sawˉ teˇ suhˉ suhˉ pawˍ awˬ nyi k'o loꞈ e ve yoˬ mehˍ. Vaiˇ jaˇ, vaiˇ jaˇ, maˇ te kaꞈ maˇ taˇ oˬ le. Zuhꞈ maˇ maˇ ve hk'e yoˬ teˇ hkui tiˉ kaꞈ. Sawˉ teˇ suhˉ, suhˉ peuˬ awˬ nyi htaˇ taˍ loꞈ e ve le, 11 nyi taˍ loꞈ e ve law mehˍ. K'o suhˉ peuˬ hkawꞈ nyi hk'a gaˬ e naˉ. Chi teˇ hkui mawˇ hawˇ kuiˬ awˬ ti teˇ teˇ hpaˍ lehˬ biˇ oˬ ve mehˍ. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ, ngaˬ kaꞈ hawˇ gaˇ k'oˆ k'o le, hto laˇ hpehꞈ awˬ, ngaˬ teˇ ca k'awꞈ ngaˬ htehꞈ laˇ hpehꞈ awˬ le oˇ ve law k'o, awˬ ceh ca veu laˇ k'o teˇ g'aˇ ve 2500 naˉ, awˬ ceh maˇ ca veu laˇ k'o teˇ teˇ ve 5000 baꞈ le, shehˆ nyi shehˆ haˉ hawˇ ve, shehˆ nyi shehˆ haˉ hawˇ ve mehˍ. Teˇ nyi ve hpfuhˇ maˇ heˆ naˉ le, shehˆ nyi shehˆ haˉ hawˇ ve le. Hk'e k'o ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ mawˇ hawˇ gaˇ dawˇ ve law k'o naˉ le, caˇ daꞈ loꞈ la hpehꞈ sheˍ k'oˆ leh le, awˬ lawn sa taˇ teˇ hpaˍ kaˇ laˇ ve yoˬ. G'a kaˇ ve awˬ, 11 nyi, 1 ha pa January ha pa htaˇ chaw นายกรัฐมนตรี chaw ciˇ maˍ awˬ k'awꞈ laˬ tuˬ ve law mehˍ. Hk'e te leh ngaˬ hui miˬguiˬ hk'oˆ Laˇ huˍ yaˇ pawˇ daꞈ leh hk'awꞈ caˇ ve awˬ ti awˬ hk'aw lo hpaw la tuˬ naˍ, maˇ laˬ tuˬ naˍ chi ve a ciˉ g'a k'awꞈ law nyi a heˆ ve yoˬ le. Chi teˇ hkui สำนักนายกรัฐมนตรี awˬ hk'aw lo caˉ daꞈ k'ai chehˇ heˆ ve ceˇ le, caˉ daꞈ paˍ cawˬ ve naˉ. Maˇ laˬ law k'o kaꞈ ngaˬ hui yawˇ ve awˬ ta le รัฐมนตรี teˇ hpaˍ feu laˇ tuˬ yoˬ hehˉ le, maˇ heˆ kaꞈ ผู้ว่า ciˇ maˍ le laˬ leh hpaw laˇ tuˬ yoˬ. Hk'e k'o awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ Laˇ huˍ ve aˉ poꞈ ve k'aˇ hk'a dehꞈ vuiˬ veu laˇ leh laꞈ mehˍ le hpaw pawehˇ teˇ nyi. Awˬ lawn k'o, mvuhˇmiˬ sa taˇ hpawˇ kanˉ te chehˇ ve chaw htaꞈ ngaˬ hk'a cawˇ e kuˬ piˇ a ve yoˬ le, kuˬ piˇ a ve. Hk'e k'o, maˇ jaˇ ve law k'o nyi sha ve naˉ le, Laˇ huˍ aˉ poꞈ ve k'aˇ hk'a dehꞈ veuꞈ leh laꞈ maˇ laˇ k'o nyi sha ve mehˍ. Hk'e k'o awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ Laˇ huˍ aˉ poꞈ ve k'aˇ veuꞈ laˇ leh hk'a dehꞈ laˬ le, neˇ hui Laˇ huˍ ve chaw liˇ vaˇ liˇ le, neˇ hui Laˇ huˍ hk'awꞈ caˇ ve pawehˇ chaw, neˇ hui taˍ uiˍ ve maˇ k'o shu, neˇ hui ve pawehˇ htaꞈ maˇ taˍ uiˍ laˇ le. Hk'e k'o a shu yawˇ Laˇ huˍ chaw ceuˬ awˬ hk'aw lo ve chaw liˇ vaˇ liˇ chi teˇ hpaˍ le ngaˬ hui teˇ geh g'a taˍ uiˍ k'ai ve yoˬ mehˍ. Hello. Teˇ peuˬ รองเลขาธิการ โทรหาเรา leh โทรหา leh yawˇ k'oˆ ve yoˬ. นายกรัฐมนตรี สอน leh yawˇ ชาติพันธุ์ ให้ความสนใจ leh yawˇ kaꞈ อยากมาร่วมงาน teˇ hk'e yawˇ นายก สอน teˇ chi nyi aꞈ k'o 9 โมง แล้วก็ teˇ วันที่ 12 12 laˇ. 12 9 โมง teˇ 9 โมงครึ่ง Hk'e te tuˬ leh le chi kanˉ hk'a nyi aˉ gu a ve a moˍ k'awꞈ k'oˆ daꞈ a nyi teˇ 9 โมงครึ่ง laˇ-oˬ. Yawˇ 11 yawˇ เชียงใหม่ laˬ ve aˬ. เชียงใหม่ leh yawˇ maˇ taˇ lo cawˇ te leh เลื่อนไปเป็นวันที่ 12 9 โมง hk'e htaˇ. A moˍ k'awꞈ k'oˆ daꞈ a nyi teˇ yehˬ. สส htaˇ k'oˆ ve yawˇ วันที่ 11 k'o 11 kaꞈ k'awꞈ เปิด leh, เปิด leh yaꞈ hk'aˇ เปิดใหญ่ k'o นายก laˬ htaˇ te hk'e k'oˆ te k'o yawˇ นายก laˬ เปิด tcuh gaˇ k'o le. A moˍ k'awꞈ k'oˆ daꞈ a nyi teˇ yehˬ กรรมการ hk'aw le. Hk'e te leh กลุ่ม hk'aw kaꞈ a tcuhˉ k'oˆ taw peuˬ leh nawˬ a tcuhˉ kanˉ hk'a gaˬ nyi k'o le. Hk'e k'o a moˍ awˬ hk'aˇ k'awꞈ gu nyi teˇ yehˬ. Hk'e te leh tcuhˉ peuˬ กลุ่ม hk'aw yuˬ keu leh oˇ ve ระดมความคิด leh te nyi le. Nawˬ haˉ k'oˆ keu pehˇ a hpiˇ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ leh ka tawˇ chehˇ leh nawˬ k'oˆ keu pehˇ oˇ hk'aw. Eˬ laˇ. Oˇ hk'e le na yawˇ 12 nyi htaˇ mehˇ awˬ maˇ taˇ k'oˆ ceh 11 nyi a. A moˍ g'a k'awꞈ jeˬ daꞈ a nyi sheˍ naˉ le hk'aˬ hk'e te tuˬ ve. Oˇ hk'e le, loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ. Yaꞈ puiˉ haˉ awˬ hk'aw hk'oˆ lawˬ hk'oˆ hpawˇ k'o kaˆ jaˇ heꞈ ceˇ le. Yaꞈ hk'aˇ mvuhˇ hk'aw hpawˇ tuˉ k'o lehˬ la awˬ lawn mehˍ le, lehˬ la awˬ lawn. Teˇ hkui ehˉ law daꞈ a shaˍ mehˍ awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, a ma te le k'oˆ k'o chaw paˇ oˇ paˇ chaw caˇ daꞈ laˬ ve laiˉ yaꞈ cawˬ ve htaꞈ pa taw a tcuhˉ yuˇ hkanˍ laˇ heꞈ mehˍ le. Lawˬ hkawˇ ve yoˬ le ngaˬ kaꞈ haꞈ tawˆ gaˇ jaˇ ve yoˬ. Teˇ hpaˍ k'o sa taˇ law na ve ceˇ hk'aˬ htaˇ tawˆ tuˬ le ceˇ. Teˇ hkui sheˍ mehˍ le, nyi ma gawˬ lehˬ taˍ laˇ heꞈ mehˍ. Teˇ g'aˇ le le kaꞈ g'a na tuˬ yoˬ le, sa taˇ g'a na tuˬ yoˬ. Ngaˬ paˇ a tcuhˉ gu maˇ peuˬ daꞈ heꞈ leh. Naˍ liꞈ awˬ yanˇ k'oˆ kaꞈ k'e vaiˇ ve cawˬ ehˉ maˇ heˆ le. Teˇ hkui teˇ g'aˇ 14 naˍ hti k'awꞈ hpaˍ k'ai awˬ lawn teˇ hkui tiˉ dawˇ kaꞈ. Teˇ hkui sheˍ mehˍ, teˇ g'aˇ le le nyi ma gawˬ lehˬ te leh a tcuhˉ law laˇ sheˍ mehˍ. Chaw paˇ oˇ paˇ awˬ ve kanˉ hk'a awˬ lawn teˇ hpaˍ liꞈ bvuhꞈ laˬ laˇ ve htaꞈ pa taw maˇ hk'awꞈ piˇ k'o a yiˇ uiˍ ve awˬ ceuˬ law k'o shu law a leh le. Teˇ hkui sheˍ mehˍ le teˇ g'aˇ le le. Yaꞈ puiˉ haˉ awˬ sa taˇ g'a na tuˬ yoˬ le hk'aˬ hk'e maˇ k'oˆ kaꞈ g'a na tuˬ yoˬ. Nyi ma gawˬ lehˬ teˇ hk'e taˍ laˇ sheˍ mehˍ. Ngaˬ hui Laˇ huˍ hk'awꞈ caˇ tuˬ ve awˬ lawn loꞈ la ve laiˉ hkawˇ loꞈ la laˇ leh le chi teˇ hkui teˇ hkui sheˍ mehˍ le chaw paˇ oˇ paˇ ve kaꞈ g'a caˇ piˇ tuˬ ve htaꞈ pa taw naˉ. Teˇ pawˆ pawˆ k'o nyiˇ to kaꞈ hpehꞈ gaˇ jaˇ le. Nyiˇ to hpehꞈ k'o kanˉ laiˉ yaꞈ te g'a heˆ a. Teˇ to teˇ hpehꞈ leh awˬ maˇ g'a le, maˇ g'a, nyiˇ to hpehꞈ gaˇ ve yoˬ ngaˬ kaꞈ. Ngaˬ hui Laˇ huˍ hk'awꞈ caˇ ve pawehˇ chaw 11 nyi taˍ leh 13 nyi awˬ hk'aw lo te tuˬ te a ve yoˬ k'oˆ ma. Hk'e te leh นายกรัฐมนตรี a kuˬ piˇ a ve naˉ, hk'e te leh yawˇ 12 nyi htaˇ teꞈ k'oˆ laˇ ve le. Yawˇ oˇ hk'e htaiˇ mehˆ k'awꞈ maˇ k'awꞈ taˇ k'oˆ ve ceˇ. Hk'e k'o teˇ hkui g'a k'oˆ jeˬ daꞈ k'ai tuˬ yoˬ le teˇ yanˇ le le kaꞈ. Awˬ moˍ hk'aw k'awꞈ jeˬ daꞈ nyi piˇ sheˍ le. Aˬ moˍ hk'aˬ hk'e kaꞈ awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ teˇ pawˆ k'awꞈ kaˇ laˇ tuˬ yoˬ naˉ. Hk'e le hk'e k'o, Oˇ hk'e le teˇ pawˆ taˍ yoˬ naˉ. Caˇ daꞈ laꞈ kaꞈ teˇ hkui k'awꞈ hk'awꞈ laˇ mehˍ. Yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve a tcuhˉ tawˆ a haˍ mehˍ. Lawˬ hkawˇ ve yoˬ le teˇ hpaˍ law k'o, tawˇ yaw kaꞈ maˇ hk'awꞈ laˇ k'awꞈ k'oˆ laˇ ve. Eˬ le, lawˬ hkawˇ ve yoˬ le, a teˇ hkui hk'awꞈ laˇ le Messenger hpawˇ ve liꞈ bvuhꞈ laˬ ve teˇ g'aˇ le le kaꞈ bvuhꞈ keu a laˇ le, a teˇ hkui hk'awꞈ laˇ mehˍ. Teˇ hkui yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve teˇ hkui tawˆ a shaˍ. Awˬ hk'e le taˍ yoˬ le awˬ bon uiˍ jaˇ, awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ. Hk'awꞈ suhˉ a suhˉ awˬ hk'aw lo teˇ g'aˇ le le htaꞈ สวัสดีปีใหม่ Happy New Year tehꞈ k'oˆ leh teˇ g'aˇ le le htaꞈ laꞈ sheh caˉ laˇ ve yoˬ mehˍ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ hk'aˬ hpawˇ chi hpawˇ lo chehˇ taˍ ve teˇ g'aˇ le le kaꞈ, caˇ mehˍ dawˬ mehˍ zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ ha lehˬ dawˇ sha chehˇ aw le naˍ. Chi teˇ ceuˬ ve awˬ yanˇ kaꞈ mvuhˇ kaˆ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ, awˬ ceuˬ awˬ yanˇ hk'a suh hpehꞈ tawˆ la chehˇ ve a naˍ a gawˬ teˇ yanˇ le le htaꞈ neˇ hui tawˍ daꞈ leh ponˬ g'aˇ leh awˬ hk'awꞈ caˇ ha caˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ha lehˬ ha k'a teˇ geh hk'awꞈ g'a caˇ k'ai tuˬ awˬ pon, teˇ g'aˇ le le kaꞈ le hk'awꞈ suhˉ teˇ nyi loꞈ la leh hk'awꞈ piˍ teˇ nyi neˇ hk'awꞈ paˇ awˬ k'awꞈ gaˬ htaˇ hk'a gaˬ naˉ le teˇ g'aˇ le le kaꞈ, a shu yawˇ awˬ to yawˇ yehˬ k'a htaꞈ kaꞈ hk'a dehꞈ nyi haꞈ shaˉ leh awˬ chehˇ sha cawˬ sha g'a tuˬ awˬ pon naˉ teˇ g'aˇ le le kaꞈ a yiˇ teꞈ mehˍ. Awˬ lawn k'o chehˇ sha cawˬ sha puiˉ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ chaw tehꞈ hawˇ taˍ ve maˇ cawˬ ceˇ. Heuˆ gaˇ k'o a shu yawˇ hk'aˇ yawˇ g'a g'aꞈ yuˬ leh g'a te ve ceˇ. Yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo htawˇ le ngaˬ hui Laˇ huˍ ha pa liꞈ htaꞈ nyi ve law k'o, teˇ ha pa January ha pa awˬ hk'aw lo yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo lehˬ, ha pa suhˉ awˇ nyi gaˬ peuˬ ve yoˬ le yaꞈ nyi. Yaꞈ nyi le yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ awˬ ha pa suhˉ awˇ nyi gaˬ peuˬ ve yoˬ. Teˇ ha pa January ha pa 2024 hk'awꞈ lawˇ hk'awꞈ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, teˇ haˉ le le mvuhˇ hpeuꞈ paˇ awˬ hiˉ naˍ riˍ taˍ leh, k'awˇ naˍ riˍ ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui chaw paˇ uˉ paˇ loˍ ve awˬ lawn sa taˇ teˇ hpaˍ yuˬ veu laˇ leh teˇ haˉ le le k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai chehˇ ve yoˬ. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ kaꞈ ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ chaw paˇ uˉ paˇ loˍ chehˇ taˍ ve kaꞈ, yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo awˬ tcuhˉ ceh ve sa taˇ teˇ hpaˍ feu taˇ a laˇ hpehꞈ ve yoˬ. Chi teˇ hkui ngaˬ hui yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ chi kaꞈ nyiˇ hpawˇ teˇ geh awˬ tcuhˉ ceh tawˆ k'ai chehˇ ve yoˬ. Awˬ lawn teˇ hpawˇ lehˬ ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ ve Facebook fan page Hi Laˇ hu yaˇ k'oˆ ve hpawˇ chi teˇ hkui awˬ tcuhˉ ceh ไลฟ์สด tawˆ k'ai chehˇ aw. Peuˬ taˉ leh nyiˇ hpawˇ teˇ hpawˇ law k'o, YouTube hpawˇ Lahu Voice Thailand k'oˆ ve hpawˇ awˬ tcuhˉ ceh ไลฟ์สด tawˆ k'ai chehˇ ve yoˬ. Nyiˇ hpawˇ teˇ geh tawˆ k'ai chehˇ ve yoˬ mehˍ. Hk'e k'o ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ loꞈ la leh g'a kaˇ g'a mawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ teˇ g'aˇ teˇ like, teˇ g'aˇ teˇ share, teˇ g'aˇ teˇ comment, กดไลค์ กดแชร์ te laˇ hpehꞈ ve yoˬ mehˍ. Laiˉ g'aˇ na laˇ ve aꞈ ma te aˉ mehˍ hehˉ htaˇ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ maˇ taˆ la ve le tehꞈ k'oˆ leh na laˇ ve yoˬ. Aˉ mehˍ haˉ ve awˬ yanˇ chi a lo cawꞈ naˍ laˇ ve k'oˆ ma, hk'e te leh nyi ma kaꞈ maˇ sha le cawꞈ naˍ laˇ leh awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, cawꞈ naˍ ve chi nyi ma maˇ sha law mehˍ le. Hk'e te leh mui tuˬ kaꞈ dawˇ maˇ tawˆ laˇ leh aˉ mehˍ haˉ htaˇ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ maˇ g'a taˆ la ve yoˬ le. Lawˬ hkawˇ laˇ ve yoˬ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ laiˉ g'aˇ law naˍ ve tehꞈ ngaˬ shiˍ taˍ ve yoˬ le. Hk'e k'o maˇ g'a taˆ la ve htaꞈ pa taw teˇ g'aˇ le le htaꞈ lawˬ hkawˇ laˇ ve yoˬ mehˍ. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai tuˬ ve sa taˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ laiˉ law yuˬ veu laˇ taˍ ve yoˬ mehˍ. Chi teˇ hkui ngaˬ hui ha pa maˇ cawˇ heꞈ laˇ-oˬ. Ha pa cawˇ neˬ teˇ pawˆ k'awꞈ oˇ ve refresh piˇ a nyi le ngaˬ k'awꞈ gu taˆ-oˬ ve vaˬ le. Yaꞈ sheh htaˇ maˇ cawˇ leh ngaˬ k'awꞈ gu-oˬ ve le. Teˇ pawˆ k'awꞈ refresh piˇ a nyi mehˍ awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ. Teˇ pawˆ k'awꞈ gu piˇ a nyi le ha pa maˇ cawˇ ceˇ a sheh htaˇ maˇ cawˇ leh ngaˬ gu-oˬ ve mehˍ le. K'awꞈ gu-oˬ ve. K'awꞈ gu kaꞈ maˇ k'awꞈ cawˇ heꞈ law mehˍ. Yaꞈ puiˉ aˉ chi mehˆ suhˍ hk'aˬ hk'e te ve le naˍ. Teˇ hkui sheˍ mehˍ awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, teˇ hkui gu a nyi shaˍ poˬ htoˇ yoˬ law ngaˬ mehˍ. A loˬ le maˇ heˆ heˆ te keu a law mehˍ awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ. Teˇ peuˬ gu a laˇ shaˍ le a meh teˇ hkui teˇ hpaˍ nyi yaꞈ e laˇ. Eˬ le hk'a caweh gu a shaˍ. A lo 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 maˇ hpehꞈ law mehˍ maˇ hpehꞈ law mehˍ. Ha pa gu a shaˍ mehˍ teˇ hkui sheˍ le. Ha pa k'awꞈ gu a laˇ shaˍ. Ha pa gu a ve maˇ cawˇ law yaꞈ sheh htaˇ teˇ pawˆ gu ve te ve nyiˇ pawˆ gaˬ mehˍ ha pa gu a ve kaꞈ. Teˇ hkui sheˍ mehˍ le cawˇ le naˍ teˇ pawˆ leh. แก้ไข Lawˬ hkawˇ ve mehˍ teˇ hkui sheˍ le gu a shaˍ. Liꞈ bvuhꞈ keu a ve maˇ cawˇ law mehˆ suhˍ chi kaꞈ maˇ heˆ. Kanˉ laiˉ yaꞈ te-a leh maˇ nawˇ maˇ hteh k'ai law ve awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ lawˬ hkawˇ ve yoˬ le. Teˇ hkui teˇ g'aˇ chaw paˆ oˇ paˆ ve awˬ lawn caˉ loꞈ la laˇ k'o, teˇ pawˆ pawˆ k'o ngaˬ kaꞈ fuiˍ maˇ g'a ve k'oˆ ma. Lawˬ hkawˇ ve mehˍ le. Awˬ nyi awˬ haˉ bvuhꞈ ve yaꞈ ve yoˬ law le. Yaꞈ ve yoˬ le, yaꞈ ve yoˬ law. Gu a laˇ shaˍ le, gu a laˇ shaˍ. Awˬ bon uiˍ jaˇ nawˬ hui hk'a dehꞈ nyi leh k'awꞈ hto laˇ ve kaꞈ. Nawˬ hui maˇ hto laˇ k'o kaꞈ maˇ hpehꞈ-aw le. Awˬ bon uiˍ jaˇ hk'a dehꞈ k'awꞈ nyi-a leh k'awꞈ gu laˇ chehˇ ve ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ. Awˬ hkeh teˇ pawˆ lehˬ taˍ yoˬ le. Yaꞈ sheh htaˇ teˇ taw gaˬ-oˬ naˉ. Hk'e k'o, nyiˇ hpawˇ teˇ geh tawˆ k'ai chehˇ ve le. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ kaꞈ yuˬ ve laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ tuˬ ve sa taˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ laiˉ law yuˬ veu laˇ taˍ ve yoˬ mehˍ. Chi teˇ hkui ngaˬ hui awˉ lawˉ peu teˇ law teˇ geh yuˬ veu laˇ leh, kaˇ daꞈ cehˇ daꞈ k'ai tuˬ ve lehˬ, yaꞈ nyi ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo hpehꞈ k'ai chehˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ, mvuhˇ cha mvuhˇ yeˬ mvuhˇ kaˆ mvuhˇ haw hpawˇ caˇ daꞈ ve sa taˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ htaꞈ awˉ lawˉ ngaˬ hui teˇ geh yuˬ veu laˇ leh, kaˇ daꞈ cehˇ daꞈ k'ai tuˬ yoˬ mehˍ. Ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo ve cuˇ yiˍ cawˬ paˍ กรมอุตุนิยมวิทยา hpawˇ yawˇ hui sa taˇ piˇ laˇ taˍ ve htaꞈ nyi ve law k'o, ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo chi teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo aˉ poꞈ lehˬ taˇ g'awˇ gu peuˬ heꞈ law mehˍ. Chi teˇ nyiˇ nyi a ciˉ k'awꞈ lehˬ taˆ la ve k'oˆ kaꞈ, awˬ hk'awꞈ nawˉ teˇ nyiˇ nyi law k'o, Hehˆ paˍ miˬguiˬ hpawˇ ve mvuhˇ kaˆ mvuhˇ haw gawˬ ma teˇ diˬ k'awꞈ meuˇ gaˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ maˇ k'oˆ le, Htaiˇ miˬguiˬ awˬ k'awˉ tcuh teˇ taw mvuhˇ nyi tawˆ hpawˇ leh ภาคอีสาน hpawˇ teˇ pawˆ k'awꞈ gawˬ leh kaˆ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ le. Aˉ poꞈ lehˬ taˇ g'awˇ gu a laˇ sheˍ le, mvuhˇ kaˆ ve maˇ peuˬ heꞈ mehˍ. Hk'e te leh awˬ nyi a nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, suhˉ pawˍ le ha pa suhˉ ngaˇ nyi taˍ leh ha pa suhˉ suhˍ nyi ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo te leh 10 nyi hk'a gaˬ le teˇ pawˆ k'awꞈ gawˬ k'ai tuˬ yoˬ k'oˆ a ve law le. Hehˆ paˍ miˬguiˬ hpawˇ ve mvuhˇ kaˆ ve mvuhˇ haw gawˬ ma k'awꞈ meuˇ gaˬ la ve law k'o, teˇ pawˆ k'awꞈ gawˬ leh k'awꞈ kaˆ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Hk'e k'o, aˉ poꞈ lehˬ teˇ hpaˍ taˇ g'awˆ teh a laˇ sheˍ le. Yaꞈ hk'aˇ hk'aw hk'oˆ lawˬ hk'oˆ hpawˇ tuˉ k'o, mvuhˇ shawˉ mvuhˇ hpeuꞈ ve awˬ yanˇ law k'o, kaˆ kuˇ jaˇ heˆ law mehˍ. Hk'aw hk'oˆ hpawˇ kaˆ jaˇ meuˇ hk'aw hpawˇ hk'e le maˇ heˆ law. Teˇ kaꞈ kaꞈ law k'o, kaˆ jaˇ ve htaꞈ pa taw tcuhˬ g'uiˬ kaꞈ k'a ve kaꞈ, a ngeu hkawˇ ehˉ hk'e le hpuiˇ hpuiˇ lehˬ kaꞈ hpehꞈ la ve ceˇ. Hk'e k'o, nyi a nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le hk'aw hk'oˆ lawˬ hk'oˆ hpawˇ kaˆ kuˇ ve awˬ shaˉ yaꞈ la ve chaw awˇ taˍ leh 10 องศา hk'a gaˬ yaꞈ la ve ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ meuˇ hk'aw hpawˇ tuˉ k'o le, 14 taˍ leh 20 องศา awˬ hk'aw lo chehˇ a ve ceˇ mehˍ le. Gawˬ lehˬ ceh maˇ kaˆ jaˇ le ngaˬ hui meuˇ hk'aw hpawˇ. Hk'e te leh Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hawˉ teˇ taw hpawˇ law k'o, mvuhˇ yeˬ a ciˉ cehˇ cawˬ law maˇ maˇ jaˇ. Teˇ ha ve a 10% taˍ leh 20% awˬ hk'aw lo ceh tiˉ cawˬ taˍ ve ceˇ le. Chi kaꞈ hpehꞈ k'ai chehˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ le, mvuhˇ cha mvuhˇ yeˬ mvuhˇ kaˆ mvuhˇ haw hpawˇ caˉ daꞈ ve sa taˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ yoˬ. Hk'e k'o, ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le, cawˬ hk'awꞈ ve awˬ yanˇ lehˬ, awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ teˇ hpaˍ kaꞈ teˇ hkui teˇ yanˇ piˍ pa chehˇ ve law le. Teˇ nyi nyiˇ nyi k'o lehˬ aˉ k'o, teˇ nyi nyiˇ nyi k'o teˇ pawˆ k'awꞈ gawˬ ve le. Hk'e k'o, ngaˬ hui chehˇ sha cawˬ sha hpawˇ ve htaꞈ a yiˇ yuˬ mehˍ. Awˬ lawn k'o, chi teˇ hkui chehˇ haˍ cawˬ haˍ ve chaw maˇ jaˇ law k'o, maˇ maˇ awˬ ve tcuhˬ yehˇ a naˍ ve tcuhˬ yehˇ lonˉ a naˍ le. Chi teˇ hpaˍ leh caˇ hpiˆ caˇ yaꞈ leh hpiꞈ hpiꞈ yawˆ yawˆ a naˍ kaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ k'awꞈ la leh k'awꞈ hpehꞈ maˇ chehˇ ve law mehˍ. Hk'e k'o, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ caˇ ve dawˬ ve chehˇ ve cawˬ ve hpawˇ kaꞈ a yiˇ te le teˇ g'aˇ le le kaꞈ chaw yaˇ chaw neˉ hui hk'aˬ hk'e te caˇ k'o, neˉ hui awˬ to kaꞈ oˇ hk'e hpehꞈ ve ceˇ. Leh le ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ kaꞈ hk'awꞈ caˇ ve k'aˬ hk'eˆ pawehˇ te ve le, teˇ hk'aˆ peuˬ teˇ hk'aˆ g'aˇ hteꞈ te chehˇ ve, suhˉ awˬ lawn k'o kaꞈ ห้วยตาด hpawˇ k'aˬ hk'eˆ pawehˇ te k'ai tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ le. ห้วยตาด hpawˇ le k'aˬ hk'eˆ pawehˇ te k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Hk'e te leh chi teˇ suhˉ suhˉ peuˬ hkawꞈ nyi law k'o kaꞈ le ngaˬ hui ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo ve caˇ laˇ i maˇ ceˇ caˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ k'aˬ hk'eˆ pawehˇ te k'ai tuˬ yoˬ. Ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ hk'awꞈ caˇ ve maˇ hk'awꞈ maˇ tawˆ e heꞈ mehˍ le. Hk'e k'o laiˉ kaꞈ kaꞈ g'aˇ hteꞈ gu heh chehˇ ve hkawꞈ dawˆ kaˉ naˆ dawˆ ve teˇ hpaˍ kaꞈ le cawˬ ve law mehˍ. Ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ hk'awꞈ caˇ ha caˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo hui jaˇ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ le teˇ g'aˇ le le kaꞈ, cawˬ hk'awꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ha lehˬ ha k'a hk'awꞈ g'a caˇ ve teˇ g'aˇ le le kaꞈ awˬ bon gaˬ ve htaꞈ pa taw ha lehˬ ha k'a hk'awꞈ caˇ ve awˬ yanˇ htaꞈ g'aꞈ mi ve yoˬ. Hk'e k'o ngaˬ hui mawꞈ htawꞈ kaˇ yehˇ ve teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ shaˍ teꞈ teꞈ mehˍ le mawꞈ htawꞈ kaˇ hti daꞈ leh chaw suh chaw naˬ ve kaꞈ maˇ jaˇ. Hk'awꞈ caˇ ha caˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo hk'e k'o teˇ g'aˇ le le kaꞈ shaˍ teꞈ taˍ puiˉ tuˬ awˬ pon naˉ, teˇ g'aˇ le le aꞈ hk'awꞈ caˇ ha caˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ha lehˬ ha k'a g'a peꞈ-oˬ tuˬ awˬ pon shaˍ tiꞈ piˇ daꞈ ve yoˬ. Caˇ leh kaꞈ le shawˉ pawˍ ve awˬ yanˇ law k'o, naˍ manˇ awˬ hpfuhˇ teˇ hpaˍ kaꞈ k'awꞈ yawˇ yaꞈ la tuˬ yoˬ ceˇ k'oˆ ma awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ. Daꞈ ve sa taˇ yoˬ le. Naˍ manˇ yawˇ yaꞈ la k'oˆ laˇ ve lehˬ, daꞈ ve sa taˇ yoˬ ngaˬ awˬ pon law k'o. Hk'e k'o shawˉ pawˍ ve awˬ yanˇ chi awˬ, ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo mvuhˇ htiˇ la paˉ awˬ, 5 naˍ riˍ htaˇ taˍ ve ceˇ le, 5 naˍ riˍ htaˇ taˍ ve ceˇ mehˍ le. Mawꞈ htawˍ kaˇ awˬ hk'aw lo keu tuˬ ve naˍ manˇ diesel maˇ heˆ mehˍ le, naˍ manˇ เบนซิน แก๊สโซฮอล์ awˬ moˍ teˇ hpaˍ ceˇ. Shawˉ pawˍ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo awˬ hpfuhˇ a ciˉ k'awꞈ yawˇ yaꞈ la tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ le. Naˍ manˇ เบนซิน awˬ moˍ leh awˬ แก๊สโซฮอล์ teˇ hpaˍ mehˍ. Naˍ manˇ awˬ hpfuhˇ yawˇ yaꞈ la ve chaw daꞈ ve sa taˇ yoˬ le. Awˬ lawn k'o naˍ manˇ awˬ hpfuhˇ hk'aˆ ve law k'o, naˉ le ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ awˬ vuiˬ heh jaˇ ve yoˬ le. Chi htaꞈ pa taw shawˉ pawˍ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo naˍ manˇ awˬ hpfuhˇ le, naˍ manˇ diesel maˇ heˆ le, naˍ manˇ เบนซิน leh แก๊สโซฮอล์ awˬ moˍ teˇ hpaˍ awˬ hpfuhˇ a ciˉ k'awꞈ yawˇ yaꞈ la tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ leh, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ lawn sa taˇ kaˇ laˇ ve yoˬ. Teˇ liˆ ve aꞈ le, teˇ liˆ ve aꞈ 40 sa taˇ hk'e, 50 sa taˇ hk'e yawˇ yaꞈ la tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ. Naˍ manˇ diesel law k'o maˇ taˆ maˇ yaꞈ law awˬ piˍ hk'aˇ awˬ 30 baꞈ 64 sa taˇ awˬ hk'aw lo chehˇ a law. Yaꞈ hk'aˇ naˍ manˇ แก๊สโซฮอล์ leh awˬ เบนซิน awˬ moˍ teˇ hpaˍ shawˉ pawˍ ve awˬ yanˇ teˇ liˆ ve aꞈ 50 sa taˇ yawˇ yaꞈ la tuˬ yoˬ ceˇ. Chi ngaˬ hui ceˇ maiˍ อำเภอเมือง awˬ hk'aw lo ve naˍ manˇ awˬ hpfuhˇ le shawˉ pawˍ teˇ liˆ ve aꞈ 50 sa taˇ yawˇ yaꞈ la peuˬ hk'awꞈ nawˉ naˍ manˇ awˬ hpfuhˇ chi hk'e chehˇ taˍ ve yoˬ. Naˍ manˇ แก๊สโซฮอล์ E85 teˇ liˆ ve aꞈ 33 baꞈ 49 sa taˇ. Naˍ manˇ แก๊สโซฮอล์ le E20 le 33 baꞈ 34 sa taˇ. Naˍ manˇ แก๊สโซฮอล์ 95 35 baꞈ 45 sa taˇ. Naˍ manˇ แก๊สโซฮอล์ 91 le 33 baꞈ 68 sa taˇ. Chi ve lehˬ le shawˉ pawˍ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo naˍ manˇ awˬ hpfuhˇ teˇ liˆ ve 50 sa taˇ yawˇ yaꞈ la peuˬ hk'awꞈ nawˉ le ngaˬ hui จังหวัดเชียงใหม่ awˬ hk'aw lo ve naˍ manˇ awˬ hpfuhˇ yoˬ le. Chi kaꞈ yuˬ ve laˇ leh ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ hto laˇ ve yoˬ. Yaꞈ puiˉ haˉ le naˍ manˇ cawˬ heˆ ve law k'o taˇ keu a sheˍ, shawˉ pawˍ htaˇ keu mehˍ. Awˬ lawn k'o shawˉ pawˍ a laˬ hk'e teˇ baꞈ naˉ le 50 sa taˇ yawˇ yaꞈ la ve tehꞈ k'oˆ leh awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ lawn sa taˇ teˇ hpaˍ chi hk'e kaˇ laˇ ve yoˬ mehˍ. K'awꞈ caˉ leh le naˍ manˇ awˬ hpfuhˇ yawˇ yaꞈ la ve awˬ daꞈ jaˇ ve yoˬ le. Yaꞈ hk'aˇ g'aˇ hpfuhˇ yawˇ yaꞈ la ve law k'o maˇ daꞈ naˉ le. Kanˉ ga caˇ ve g'aˇ hpfuhˇ yawˇ yaꞈ la ve lehˬ maˇ daꞈ mehˍ. Yaꞈ hk'aˇ naˍ manˇ awˬ hpfuhˇ yawˇ yaꞈ la laˇ ve lehˬ daꞈ ve sa taˇ awˬ lawn yoˬ. Hk'e k'o chi teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo kaꞈ le ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo รัฐบาล teˇ hpaˍ kaꞈ mawˇ รัฐสภา awˬ hk'aw lo neˇ hui leuˆ taˍ ve สส leh สว teˇ hpaˍ g'aˇ hteꞈ jeˬ daꞈ k'ai chehˇ ve yoˬ. Hk'e te leh laiˉ ceuˬ ve awˬ lawn kaꞈ jeˬ cheˆ tawˆ la ve yoˬ. Hk'e k'o chi hk'awꞈ ve awˬ yanˇ le hk'awꞈ caˇ ha caˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ha lehˬ tuˬ ve sa taˇ mehˍ le chi hk'awꞈ hk'awꞈ suhˉ awˬ hk'aw lo. Hk'e k'o neˇ hui kanˉ ga caˇ ve g'aˇ hpfuhˇ teˇ hpaˍ chi le chi hk'awꞈ ve awˬ yanˇ 2 baꞈ taˍ leh 16 baꞈ hk'a gaˬ taˆ tuˬ yoˬ ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ teˇ จังหวัด le le hk'a shuˍ ehˍ taˆ ve maˇ heˆ lawˬ le. Teˇ kaˬ kaˬ law k'o taˆ maˇ ve, teˇ kaˬ kaˬ law k'o a cehˇ ceh taˆ ve le kanˉ ga caˇ ve g'aˇ hpfuhˇ taˍ ve naˉ. Hk'e k'o nyi a nyi shaˍ le hk'aˬ ma hk'aˬ ma taˆ laˇ ve, a shu aꞈ kehˉ taˆ maˇ jaˇ ve chaw จังหวัดภูเก็ต law mehˍ awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ. จังหวัดภูเก็ต awˬ hk'aw lo kanˉ ga caˇ ve le chi hk'awꞈ paˇ awˬ 1 ha pa January ha pa 2567 hk'awꞈ chi awˬ hk'aw lo taˍ k'ai ve ceˇ kanˉ ga caˇ ve g'aˇ hpfuhˇ naˉ. จังหวัดภูเก็ต awˬ hk'aw lo kanˉ ga caˇ ve g'aˇ hpfuhˇ awˬ hkuiˉ peuˬ taˍ ve teˇ nyi ve aꞈ 370 baꞈ htaꞈ taˍ ve ceˇ mehˍ le. Shu aꞈ kehˉ maˇ jaˇ ve yoˬ le จังหวัดภูเก็ต awˬ hk'aw lo. Peuˬ aˉ k'o le k'awꞈ nyi yaꞈ la shaˍ. Htaiˇ miˬguiˬ awˬ k'awˉ tcuh teˇ taw hpawˇ ve nyi a nyi shaˍ le 363 baꞈ ceˇ le. Htaiˇ miˬguiˬ awˬ k'awˉ tcuh teˇ taw กรุงเทพ hpawˇ kaꞈ taˍ ve naˉ จังหวัดนครปฐม นนทบุรี le ปทุมธานี สมุทรปราการ le สมุทรสาคร awˬ te chi teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo kanˉ ga caˇ ve g'aˇ hpfuhˇ 363 baꞈ ve aꞈ taˍ tuˬ yoˬ ceˇ. Chi chi hk'awꞈ paˇ ve g'aˇ hpfuhˇ yoˬ le. Peuˬ aˉ leh le จังหวัดชลบุรี leh ระยอง hpawˇ teˇ nyi ve aꞈ 361 baꞈ ve aꞈ taˍ tuˬ yoˬ ceˇ. K'awꞈ te aˉ leh le จังหวัดนครราชสีมา teˇ nyi ve aꞈ le 352 baꞈ taˍ tuˬ yoˬ ceˇ. Peuˬ taˉ leh สมุทรสงคราม hpawˇ le 351 baꞈ ve aꞈ taˍ tuˬ yoˬ ceˇ. Hk'e te leh le จังหวัดขอนแก่น hpawˇ le จังหวัดฉะเชิงเทรา leh ngaˬ hui จังหวัดเชียงใหม่ kaꞈ pawˆ a ve naˉ le. Hk'e te leh จังหวัดปราจีนบุรี จังหวัดพระนครศรีอยุธยา สระบุรี hpawˇ ve kaꞈ le hk'a peu-eˬ naˉ hkawꞈ จังหวัด ve chi awˬ hk'aw lo kanˉ ga caˇ ve g'aˇ hpfuhˇ chi hk'awꞈ paˇ ve awˬ suhˉ g'a hpfuhˇ taˍ ve naˉ le, 350 baꞈ ve aꞈ taˍ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ le. Kanˉ ga caˇ ve g'aˇ hpfuhˇ 350 baꞈ ve aꞈ taˍ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. K'awꞈ peuˬ aˉ leh จังหวัดลพบุรี hpawˇ le 349 baꞈ ceˇ. Hk'e te leh le จังหวัดนครนายก สุพรรณบุรี หนองคาย chaw ภาคอีสาน hpawˇ naˉ, 348 baꞈ ve aꞈ taˍ tuˬ yoˬ ceˇ. จังหวัดกระบี่ จังหวัดตรัง hpawˇ 347 baꞈ leh awˬ le 355 baꞈ ve chaw Ceˇ haiˇ le, a lo จังหวัด Ceˇ haiˇ kaꞈ 355 baꞈ ve awˬ hk'aw chehˇ a ve law mehˍ. จังหวัดตาก kaꞈ ceˇ le, Ceˇ haiˇ leh จังหวัดตาก toˉ ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ chehˇ maˇ ve yoˬ le. Chi ve awˬ hk'aw lo kanˉ ga caˇ ve g'aˇ hpfuhˇ tehꞈ a ve 345 baꞈ ceˇ le. Hk'a peu-eˬ maˇ g'aw le maˇ jaˇ ve htaꞈ pa taw, neˇ hui Laˇ hu yaˇ chehˇ ve awˬ te teˇ hpaˍ ceh tiˉ k'ai le. จังหวัดยะลา ปัตตานี ภาคใต้ hpawˇ le Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hawˉ teˇ taw hpawˇ 330 baꞈ ceˇ shu aꞈ kehˉ i jaˇ ve yoˬ le. G'aˇ hpfuhˇ k'oˆ laˇ k'o Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hawˉ teˇ taw hpawˇ law mehˍ. Leh awˬ จังหวัดน่าน พะเยา hpawˇ leh awˬ แพร่ hpawˇ 338 baꞈ ceˇ. จังหวัดกำแพงเพชร le จังหวัดลำปาง hpawˇ le 340 baꞈ ve aꞈ ceˇ le. จังหวัด แม่ฮ่องสอน mehˍ hk'aˬ chehˇ a le. จังหวัด แม่ฮ่องสอน hpfuhˇ maˇ mawˬ heˆ mehˍ le. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ chehˇ maˇ ve teˇ จังหวัด yoˬ le. จังหวัด แม่ฮ่องสอน kaꞈ 340 baꞈ ve awˬ hk'aw lo chehˇ a law le. แม่ฮ่องสอน kaꞈ แม่ฮ่องสอน ลำปาง le, แม่ฮ่องสอน leh จังหวัดลำปาง chi จังหวัดกำแพงเพชร chi le hk'a peu-eˬ kaꞈ kanˉ ga caˇ ve g'aˇ hpfuhˇ 340 baꞈ ve aꞈ taˍ ve ceˇ. Shu aꞈ kehˉ g'a maˇ jaˇ ve awˬ ภูเก็ต law le. Ngaˬ hui Ceˇ maiˍ law k'o 350 baꞈ ve awˬ hk'aw lo taˍ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. G'aˇ hpfuhˇ taˆ ve kaꞈ maˇ shu daꞈ le, teˇ จังหวัด leh teˇ จังหวัด awˬ hk'aw lo ngaˬ hui awˬ lawn k'o le ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo vuiˬ caˇ vuiˬ yehˇ ve hpawˇ maˇ shu daꞈ naˉ, กรุงเทพ hpawˇ law k'o caˇ tuˬ hk'aˆ jaˇ maˇ kaꞈ hk'aˆ jaˇ ve yoˬ. Hk'e k'o กรุงเทพ hpawˇ toˉ k'o 363 baꞈ ve aꞈ taˍ tuˬ yoˬ ceˇ. Hk'e k'o ngaˬ hui Ceˇ maiˍ toˉ k'o 350 baꞈ ceˇ le. Chi kaꞈ chi hk'awꞈ 2567 hk'awꞈ awˬ hk'aw lo คณะรัฐมนตรี yaˇ nyi yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo รัฐสภา awˬ hk'aw lo jeˬ daꞈ leh awˬ jeˬ chiˇ liꞈ tawˆ la peuˬ ve yoˬ le. Chi lehˬ kanˉ ga caˇ ve g'aˇ hpfuhˇ taˆ k'ai tuˬ ve awˬ lawn sa taˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Chi kaꞈ yuˬ ve laˇ leh awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ k'aoˍ maˍ laˇ ve yoˬ mehˍ. Kanˉ ga caˇ ve g'aˇ hpfuhˇ taˆ ve lehˬ daꞈ ve yoˬ le. Awˬ lawn k'o maˇ taˆ ve maw jaˇ-oˬ. Dawˇ a nyi le awˬ chi hk'awꞈ hpaˆ gaˬ-oˬ mehˍ le. Kanˉ ga caˇ ve g'aˇ hpfuhˇ awˬ hkuiˉ peuˬ taˍ ve awˬ hk'ehꞈ nehˬ ve teˇ hk'ehꞈ taˍ ve k'oˆ ve naˉ oˇ ve maˇ cawˬ laˬ ve maˇ taˆ ve le mawˬ ve yoˬ le. Awˬ lawn chi htaꞈ maˇ g'a k'oˆ daꞈ ve hk'e k'o, chi hk'awꞈ paˇ awˬ taˆ laˇ k'ai tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ leh, a cuˇ yaꞈ รัฐบาล kaꞈ jeˬ daꞈ ve awˬ hk'aw lo chi hk'e te jeˬ chiˇ tawˆ la peuˬ ve yoˬ le. Chi kaꞈ yuˬ ve laˇ leh ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ k'aoˍ maˍ laˇ ve yoˬ mehˍ. Caˉ leh mvuhˇmiˬ tawˍ mvuhˇmiˬ caˉ daꞈ ve awˬ lawn kaꞈ a ciˉ k'awꞈ na sheˍ mehˍ. Mvuhˇmiˬ tawˍ mvuhˇmiˬ caˉ daꞈ ve le, daꞈ ve sa taˇ laiˉ law tawˆ la chehˇ law. Ngaˬ hui Htaiˇ chaw kaꞈ hehˆ paˍ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo ca guˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, free visa ceˇ mehˍ le, visa hpfuhˇ maˇ g'a peuˬ ve ceˇ. Hk'e k'o hk'aˬ htaˆ taˍ tuˬ le k'oˆ k'o, chi hk'awꞈ paˇ awˬ ha pa suhˉ teˇ nyi 3 ha pa maˇ chi ha pa htaˇ taˍ tuˬ yoˬ ceˇ. Ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ chaw hehˆ paˍ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo ca guˇ ve law k'o naˉ le, visa lawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ awˬ hpfuhˇ maˇ peuˬ leh visa maˇ lawˬ kaꞈ 30 nyi hk'a gaˬ hehˆ paˍ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui Htaiˇ chaw loꞈ e leh ca guˇ hpehꞈ ve ceˇ. Oˇ ve hk'a shuˍ le, chi hk'awꞈ hk'awꞈ suhˉ ha suhˉ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ paˇ awˬ lawn k'o kaꞈ, hehˆ paˍ mvuhˇmiˬ chaw ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo loꞈ la leh ca guˇ la ve teˇ yanˇ htaˇ, 30 nyi awˬ hk'aw lo visa awˬ hpfuhˇ teˇ hpaˍ maˇ peuˬ ve yoˬ le, free visa te piˇ taˍ ve yoˬ mehˍ. Hk'e k'o awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ hehˆ paˍ mvuhˇmiˬ chaw kaꞈ Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo guˇ la sha ve naˉ le. Hk'e k'o ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ chaw kaꞈ hehˆ paˍ miˬguiˬ hpawˇ guˇ ve sha ve yoˬ le. Mvuhˇmiˬ tawˍ mvuhˇmiˬ kaꞈ caˉ daꞈ sha laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, taˇ kaˍ hpawˇ kaꞈ daꞈ la ve yoˬ le. Mvuhˇmiˬ tawˍ mvuhˇmiˬ yehˬ miˉ hpaw ve teˇ yanˇ htaˇ, hk'e k'o mvuhˇmiˬ tawˍ mvuhˇmiˬ ceh tiˉ maˇ heˆ le, ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ k'ai sha laˬ sha ve teˇ yanˇ htaˇ le, g'a caˇ g'a dawˬ ve hpawˇ, mawˇ hawˇ ve laiˉ ceuˬ hpawˇ kaꞈ ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ g'a caˇ g'a dawˬ tuˬ awˬ pon kaꞈ daꞈ la ve yoˬ le. Mvuhˇmiˬ awˬ รัฐบาล kaꞈ mvuhˇmiˬ tawˍ mvuhˇmiˬ caˉ daꞈ leh awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ chi hk'e hpaw laˇ ve htaꞈ pa taw, chi kaꞈ daꞈ ve sa taˇ awˬ lawn hpehꞈ ve yoˬ mehˍ. K'awꞈ caˉ leh kaꞈ k'awꞈ na sheˍ mehˍ, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ. Chi teˇ hkui รัฐบาล kaꞈ awˬ hk'aˇ gu chehˇ ve ceˇ k'oˆ ma, บัตรทอง le 30 baꞈ teˇ kaˬ le le haꞈ shaˉ hpehꞈ g'a tuˬ awˬ pon naˉ le, บัตรทอง chi naˆ tsuhˇ yehˬ teˇ kaˬ le le haꞈ shaˉ g'a tuˬ awˬ pon, chi teˇ hkui ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo รัฐบาล kaꞈ awˬ hk'aˇ g'aˇ hteꞈ gu leh te k'ai chehˇ ve yoˬ. Hk'e k'o, chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ le teˇ จังหวัด k'awꞈ htehꞈ laˇ-oˬ ceˇ mehˍ le. 30 baꞈ k'o naˉ le บัตรทอง 30 baꞈ บัตรประชาชน teˇ maˬ pfuhˇ a leh le teˇ kaˬ le le ca naˍ ca gawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ haꞈ shaˉ hpehꞈ tuˬ ve จังหวัดร้อยเอ็ด kaꞈ teˇ จังหวัด k'awꞈ loꞈ e awˬ ceˇ mehˍ le. Chi ve awˬ hk'aw lo le hk'e k'o จังหวัดร้อยเอ็ด kaꞈ teˇ จังหวัด k'awꞈ loꞈ e a laˇ ve htaꞈ pa taw le chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ suhˍ จังหวัด hk'e gaˬ peuˬ ve yoˬ. บัตรประชาชน teˇ k'uˉ ceh tiˉ pfuhˇ a leh le teˇ kaˬ le le ca naˍ ca gawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ naˆ tsuhˇ yawˬ k'ai leh haꞈ shaˉ hpehꞈ ve k'oˆ leh chi teˇ hkui suhˍ จังหวัด awˬ hk'aw lo loꞈ la oˬ ve yoˬ le. Hk'e k'o maˇ maw maw ve awˬ yanˇ teˇ จังหวัด peuˬ teˇ จังหวัด k'awꞈ htehꞈ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Hk'e k'o chi teˇ hkui teˇ kaˬ le le yehˇ g'a ve tuˉ k'o maˇ heˆ heˆ naˉ. Yaꞈ hk'aˇ taˍ lawˇ a nyi ve chaw peuˬ laˇ ve hkawꞈ จังหวัด te laˬ awˬ naˉ le. Hk'e k'o chi teˇ hkui จังหวัดร้อยเอ็ด teˇ จังหวัด k'awꞈ loꞈ e tcuh taˍ ve ceˇ le. Awˬ lawn k'o naˬ ve gawˬ ve k'oˆ a laˇ k'o le a shu kaꞈ maˇ law gaˇ ve mehˍ le. Haˆ haˆ haꞈ shaˉ leh haˆ haˆ na e tcuh gaˇ ve yoˬ. Hk'e k'o saˍ leuˉ leh kaꞈ g'uˇ suhˍ hpawˇ law k'o ngaˬ hui Htaiˇ chaw shu mvuhˇ shu miˬ awˬ hk'aw lo ca guˇ e ve teˇ yanˇ htaˇ ca naˬ ca gawˬ ve law k'o บัตรทอง le ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ paˉ ve บัตรทอง awˬ hk'aw lo naˆ tsuhˇ yehˬ awˬ hk'aw lo shu mvuhˇ miˬ awˬ kaꞈ yehˇ hpehꞈ g'a tuˬ ve chi kaꞈ รัฐบาล awˬ hk'aˇ k'awꞈ gu chehˇ ve ceˇ mehˍ le. A lo chi kaꞈ daꞈ ve sa taˇ awˬ lawn yoˬ mehˍ le. Hk'e k'o nyi ve teˇ yanˇ htaˇ chi teˇ hkui บัตรทอง awˬ hk'aw lo kaꞈ peuˬ laˇ htaˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo a naˍ laiˉ ceuˬ haꞈ shaˉ maˇ g'a ve le ngaˬ hui hpu g'a tawˆ ve naˉ a naˍ chi teˇ yaꞈ hpehꞈ k'o le maˇ g'a ve cawˬ ve naˉ. Yaꞈ hk'aˇ chi teˇ hkui a naˍ laiˉ yaꞈ awˬ hk'aw lo kaꞈ loꞈ la oˬ mehˍ. Hk'e k'o บัตรประชาชน teˇ k'uˉ e ceh tiˉ yuˬ piˇ a leh le ngaˬ hui laiˉ ceuˬ ve a naˍ htaꞈ tehˆ hpehꞈ tuˬ ve kaꞈ g'aˇ hteꞈ tawˆ la oˬ ve yoˬ le. Teˇ maˬ peuˬ teˇ maˬ loꞈ e chehˇ oˬ ve yoˬ. Hk'e k'o บัตรทอง 30 baꞈ plus k'oˆ ve chi le awˬ bon hk'aˬ hk'e cawˬ ve le k'oˆ k'o le 30 baꞈ plus g'a ve teˇ yanˇ htaˇ le บัตรประชาชน teˇ k'uˉ ceh tiˉ le naˆ tsuhˇ yehˬ teˇ kaˬ le le yehˇ hpehꞈ ve ceˇ hpu maˇ peuˬ ve naˉ le. Peuˬ aˉ law k'o kaꞈ yaˇ miˇ ma leh yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ naˉ a shaꞈ 11 hk'awꞈ te leh 20 hk'awꞈ awˬ hk'aw lo ve teˇ moˍ htaꞈ naˆ tsuhˇ วัคซีน le yaˇ chehˇ kuiˬ yaˇ luˬ awˬ hk'aw lo maˇ le a naˍ maˇ g'a hpehꞈ tuˬ ve free juˆ piˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Peuˬ aˉ law k'o kaꞈ le dawˇ haˍ dawˇ maˇ ve a naˍ hpehꞈ ve hpawˇ kaꞈ le บัตรทอง 30 baꞈ plus awˬ hk'aw lo yehˇ hpehꞈ tcuh k'ai tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o naˬ ve teˇ yanˇ htaˇ maˇ heˆ kaꞈ a naˍ htaꞈ le tehˆ nyi tuˬ ve suhˍ juˆ tehˆ nyi ve hpawˇ kaꞈ piˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ le. Chi ve lehˬ g'uˇ suhˍ hpawˇ te k'ai tuˬ ve awˬ hk'aˇ ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o chi teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo kaꞈ ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo รัฐสภา awˬ hk'aw lo g'aˇ hteꞈ jiˬ daꞈ k'ai chehˇ ve yoˬ le. รัฐบาล kaꞈ g'aˇ hteꞈ jiˬ daꞈ leh g'aˇ hteꞈ te k'ai chehˇ ve yoˬ mehˍ. Chi kaꞈ yuˬ veu laˇ leh ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ le awˬ lawn sa taˇ teˇ hpaˍ chi hk'e kaˇ laˇ ve yoˬ. Chehˇ sha cawˬ sha ve hpawˇ lehˬ a yiˇ uiˍ jaˇ le. Awˬ lawn k'o ngaˬ hui hpu shi hk'aˬ ma cawˬ kaꞈ naˍ laˇ k'o naˉ le ha lehˬ leh nyi hk'aˇ suh kuiˬ maˇ cawˬ le. Chi htaꞈ pa taw ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ chehˇ sha cawˬ sha hpawˇ ve lehˬ a yiˇ uiˍ jaˇ ve naˍ baꞈ teˇ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o naˍ laˇ k'o le ngaˬ hui chaw yaˇ chaw na e gaˇ ve naˉ hpu shi hk'aˬ ma cawˬ kaꞈ a naˍ htaꞈ haꞈ shaˉ g'a tuˬ naˉ le yehˇ peu eˬ la ve mehˍ. Hk'e k'o a yiˇ uiˍ jaˇ ngaˬ hui maˇ g'a naˍ tuˬ ve chi teˇ hpaˍ le ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ a shu yawˇ awˬ to htaꞈ hk'a dehꞈ haꞈ shaˉ g'a ve chi lehˬ daꞈ jaˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ leh awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ le awˬ lawn sa taˇ teˇ hpaˍ chi hk'e kaˇ laˇ ve yoˬ. Caˇ leh kaꞈ taˍ nyuꞈ kaꞈ shaˍ teꞈ piˇ laˇ ve ceˇ le. กระท่อม g'uiˬ ceˇ k'oˆ ma, caˇ haw ve maˇ hpehꞈ ceˇ. Mvuhˇmiˬ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ hkawˇ hpiˆ htaꞈ yaꞈ ve ceˇ mehˍ. กระท่อม k'oˆ ve chi kaꞈ peuˬ laˇ htaˇ law k'o naˆ tsuhˇ awˬ yeꞈ caˇ puiˉ ve awˬ moˍ hk'aw chehˇ a ve naˉ, yaꞈ hk'aˇ chi teˇ hkui naˆ tsuhˇ te yehˇ hpehꞈ k'ai tuˬ awˬ pon le awˬ yeꞈ caˇ puiˉ ve awˬ hk'aw lo yuˬ tawˆ la ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ le taˍ nyuꞈ k'oˆ ve naˉ, กระท่อม chi teˇ hpaˍ lehˬ naˆ tsuhˇ awˬ yeꞈ caˇ ve awˬ moˍ awˬ hk'aw lo yuˬ tawˆ la ve chaw, ngaˬ hui le taˇ kaˍ te leh naˆ tsuhˇ caˇ haw k'oˆ ve maˇ heˆ le. Yaꞈ hk'aˇ naˆ tsuhˇ hpawˇ yehˇ g'a tuˬ awˬ pon yuˬ tawˆ la ve ceˇ. Chi htaꞈ pa taw le ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ teˇ hpaˍ กระท่อม chi teˇ hpaˍ caˇ caˇ leh awˬ g'uiˬ teh hawˇ ve chi teˇ hpaˍ lehˬ hkawˇ hpiˆ cawˬ ve ceˇ. Saˍ leuˉ leh kaꞈ le yaˇ ehˉ yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ htaꞈ hawˇ piˇ ve law k'o le hkawˇ hpiˆ cawˬ ve ceˇ mehˍ. Maˇ heˆ kaꞈ nawˬ hui leh awˬ กระท่อม teˇ hpaˍ caˇ leh awˬ ko awˬ keu leh hawˇ ve law k'o hkawˇ hpiˆ cawˬ ve ceˇ. Htawnˍ hk'aw kaꞈ le 6 ha pa taˍ leh 2 hk'awꞈ hk'a gaˬ yuˬ haw hpehꞈ ve ceˇ. Muiˉ ve awˬ hpfuhˇ law k'o kaꞈ 5000 baꞈ taˍ leh 20000 baꞈ hk'a gaˬ muiˉ hpehꞈ ve ceˇ. Chi htaꞈ pa taw le ngaˬ hui กระท่อม maˇ k'oˆ, กัญชา maˇ k'oˆ le teˇ yanˇ le le kaꞈ shu naˆ tsuhˇ hpawˇ te yehˇ tuˬ a hkawnˍ piˇ laˇ ve le awˬ yeꞈ caˇ puiˉ ve hpawˇ te yehˇ maˇ k'oˆ le awˬ yeꞈ caˇ puiˉ ve hpawˇ te yehˇ ve law k'o hkawˇ hpiˆ cawˬ ve ceˇ. Le hk'e k'o chi kaꞈ yuˬ ve laˇ leh ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ le shaˍ tiꞈ piˇ laˇ ve yoˬ. Naˆ tsuhˇ k'oˆ ve chaw neˇ hui naˆ tsuhˇ te shawˍ yehˇ ve law k'o, awˬ bon cawˬ jaˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, awˬ yeꞈ caˉ puiˉ ve hpawˇ te yehˇ k'ai ve law k'o, luˬ tuˬ siˆ tuˬ neˇ hui htaꞈ k'awꞈ piˇ laˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ leh, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ le hpehꞈ chehˇ ve awˬ ceuˬ awˬ yanˇ hk'a suh ve sa taˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ yuˬ ve laˇ leh chi hk'e k'aoˍ maˍ laˇ ve yoˬ mehˍ. K'awꞈ caˉ leh kaꞈ k'awꞈ nyi shaˍ le, ผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ awˬ hk'aw lo kaꞈ chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ, เชียงใหม่ chi 25 a hpeuˇ cawˬ ve mehˍ le, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ. Ngaˬ hui จังหวัดเชียงใหม่ chi uiˍ jaˇ ve teˇ จังหวัด hpehꞈ ve yoˬ. 25 a hpeuˇ cawˬ ve yoˬ. Hk'e k'o, chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ le ngaˬ hui จังหวัดเชียงใหม่ awˬ hk'aw lo ผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ k'oˆ ve naˉ, cawˬ hk'awꞈ ve awˬ yanˇ lehˬ, ngaˬ hui aˬ miˍ maˇ g'a tuˉ ceˇ mehˍ. Chi teˇ hkui ha pa suhˉ teˇ nyi teˇ ha pa January ha pa chi ve awˬ hk'aw lo taˍ veu laˇ leh, le awˇ ha pa April ha pa htaˇ hk'a gaˬ aˬ miˍ maˇ g'a tuˉ tehꞈ k'oˆ leh haˉ taˍ ve awˬ yanˇ ceˇ. Chi ngaˬ hui จังหวัดเชียงใหม่ awˬ hk'aw lo ve mehˍ. Hk'e k'o, ngaˬ hui 25 a hpeuˇ awˬ hk'aw lo le aˬ miˍ maˇ g'a tuˉ k'oˆ a ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ maˇ tuˉ maˇ hpehꞈ leh, le g'a tuˉ tehˬ tehˬ ve law k'o kaꞈ a hkawnˍ g'a lawˬ ve ceˇ. Hk'aˬ kaꞈ teˇ hk'aˇ lo a hkawnˍ g'a lawˬ ve le k'oˆ k'o le, a hpeuˇ awˬ maˇ heˆ kaꞈ application file k'oˆ ve awˬ hk'aw lo nawˬ aˬ miˍ maˇ tuˉ heꞈ htaˇ shehˆ nyi g'uˇ suhˍ a hkawnˍ g'a lawˬ ve ceˇ. Le chaw maˇ tuˉ maˇ hpehꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ naˉ le. Yaꞈ hk'aˇ heh puiˉ heh hk'aw lo hkeꞈ paˍ maˇ heˆ maˇ k'oˆ, อุทยาน hpawˇ tuˉ keu ve law k'o lehˬ hkawˇ hpiˆ heh jaˇ lawˬ mehˍ. Aˬ miˍ toꞈ tawˆ la ve mvuhˇ hk'aw shaˉ teˇ kaˬ le le, haw ve awˬ shaˉ teˇ kaˬ le le, awˬ shehˍ hpaˇ g'a cawˬ ve ceˇ. Le hk'e k'o yuˬ g'a ve teˇ yanˇ htaˇ, meuˉ ve awˬ hpfuhˇ heh jaˇ mehˍ. Hk'e k'o ผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ kaꞈ 25 a hpeuˇ awˬ hk'aw lo ve นายอำเภอ teˇ g'aˇ le le htaꞈ a shu yawˇ chehˇ kuiˬ awˬ ti awˬ hk'aw lo aˬ miˍ maˇ g'a toꞈ tehꞈ k'oˆ leh, le tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ gaˬ peuˬ ve yoˬ. Hk'e k'o aˬ miˍ ไฟป่า heh puiˉ hk'aw aˬ miˍ toꞈ a laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, haˆ loꞈ e leh dawˆ pehˍ tuˬ awˬ pon kaꞈ le cawˬ hk'awꞈ ve awˬ yanˇ kaꞈ, kanˉ te paˍ chaw teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ leh awˬ yehˇ tuˬ ve mawˇ teˇ hpaˍ kaꞈ g'aˇ hteꞈ gu heh chehˇ-oˬ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, peuˬ laˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui จังหวัดเชียงใหม่ kaꞈ teˇ จังหวัด ceˇ k'oˆ ma, จังหวัดเชียงใหม่ teˇ maˇ heˆ le, htaiˇ mvuhˇ miˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ aˬ miˍ tuˉ keu jaˇ ve htaꞈ pa taw, le mvuhˇ hk'aw mvuhˇ yaw ma behˬ hoˆ ve, hk'e k'o chaw yaˇ chehˇ sha cawˬ sha hpawˇ hk'a biˇ gaˬ la ve yoˬ. Le hk'e k'o ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ shaˍ tiꞈ te mehˍ le, shu taˇ tuˉ k'oˆ k'o taˇ tuˉ le. Mvuhˇ miˬ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ teh a laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ nawˬ hui te yaꞈ ve law k'o le, shu tcuhˍ yaꞈ laˇ ve htaꞈ nawˬ hui g'a hkanˍ ve htawnˍ hk'aw g'a chehˇ meuˇ ve awˬ hpfuhˇ teˇ hpaˍ g'a keu ve mehˍ tehꞈ k'oˆ leh, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui เชียงใหม่ awˬ hk'aw lo lehˬ aˬ miˍ maˇ g'a tuˉ tehꞈ k'oˆ leh ha taˍ ve awˬ yanˇ lehˬ, teˇ ha pa January ha pa, ha pa suhˉ teˇ nyi taˍ veu laˇ leh, awˇ ha pa April ha pa htaˇ hk'a gaˬ ceˇ tehꞈ k'oˆ leh, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ le awˬ lawn sa taˇ teˇ hpaˍ chi hk'e yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ laˇ ve yoˬ mehˍ. Hk'e te leh le chi teˇ hkui ngaˬ hui เชียงใหม่ awˬ hk'aw lo ve งานฤดูหนาว awˬ pawehˇ kaꞈ ha pa suhˉ shehˆ nyi aˉ meh haˉ htaˇ taˍ veu laˇ ve yoˬ. A lo chaw maˇ jaˇ ceˇ mehˍ, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ. Teˇ pawehˇ guˇ e ve chaw nyiˇ kaꞈ gaˬ e ve naˉ pawehˇ nyiˇ maˬ ve gaˬ e ve. Awˬ lawn k'o chi teˇ hkui le charming k'oˆ ve naˉ ngaˬ hui เชียงใหม่ awˬ hk'aw lo suhˉ ve hku lo pawehˇ teˇ hpaˍ kaꞈ 21 nyi teˇ ha pa January ha pa hk'a gaˬ awˬ yanˇ tzuhˆ k'ai a ve ceˇ le. Ngaˬ hui mvuhˇ miˬ yaˇ teˇ hpaˍ งานฤดูหนาว awˬ pawehˇ awˬ hk'aw lo guˇ la ve teˇ yanˇ htaˇ suhˉ ve hku lo awˬ pa caw yawˇ hui te taˍ ve awˬ ti awˬ hk'aw lo kaꞈ g'a guˇ tuˬ awˬ pon le hk'e k'o hpaw a heꞈ ceˇ 21 nyi hk'a gaˬ. Ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ งานฤดูหนาว awˬ pawehˇ ca guˇ ve law k'o kaꞈ nyiˇ kaꞈ gaˬ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e te leh chi teˇ hkui mvuhˇ miˬ yaˇ teˇ hpaˍ k'awꞈ g'aꞈ ca jaˇ k'oˆ ma le, สลากกาชาด ceˇ le, teˇ k'oˆ ve teˇ ha baꞈ naˉ chi ve cawˬ heꞈ leh a k'oˆ leh mvuhˇ miˬ yaˇ teˇ hpaˍ k'awꞈ g'aꞈ ca laˇ ve ceˇ k'oˆ ma, maˇ te leh k'oˆ k'o pawehˇ gaˬ la-oˬ ve naˉ le. Hk'e te leh awˬ laꞈ shawnˍ k'awꞈ teh a ve nyi nyi kaꞈ a lo chi heˆ ve laꞈ shawnˍ maˇ heˆ law mehˍ le. Yehˬ kaꞈ nyiˇ yehˬ ceˇ, kaˇ kaꞈ ceˇ, mawꞈ htawꞈ kaꞈ ceˇ, โทรศัพท์มือถือ iPhone 15 kaꞈ ceˇ, hk'e te leh awˬ suh caˆ teˇ hpaˍ kaꞈ ceˇ le, laꞈ shawnˍ teh a ve maˇ jaˇ law. Chi htaꞈ pa taw chi teˇ hkui le สลากกาชาด chaw cawˬ hk'awꞈ ve awˬ yanˇ chaw a nyi hk'awꞈ aꞈ kehˉ nyiˇ pun hk'e te htehꞈ a ve ceˇ k'oˆ ma. Hk'e te leh le cawˬ hk'awꞈ ve nyiˇ sehˉ k'uˉ hk'e te a ve ceˇ สลากกาชาด le, nyiˇ sehˉ k'o hk'aˬ nyiˇ baꞈ g'a heˆ le, haw peuˬ k'o 20 laˬ hk'e g'a heˆ le yoˬ laˇ. Le awˬ hpfuhˇ hk'e gaˬ ve yoˬ le. Hk'e k'o nyi nyi ve teˇ yanˇ htaˇ chi teˇ hkui le งานฤดูหนาว awˬ pawehˇ awˬ hk'aw lo ve นายกเหล่าสภากาชาด awˬ moˍ k'oˆ ve naˉ, chi teˇ hkui สลากกาชาด chi teˇ hpaˍ cawˬ heꞈ ceˇ, teˇ k'oˆ ve teˇ ha ceˇ cuˇ awˬ le งานฤดูหนาว awˬ pawehˇ awˬ hk'aw lo hawˇ a ve cawˬ ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ awˬ kaˍ awˬ nu หน่วยงานองค์กร teˇ hpaˍ htaꞈ pehˬ hawˇ piˇ a ve chaw poˬ ceˇ mehˍ le. Yaꞈ hk'aˇ cuˇ งานฤดูหนาว awˬ pawehˇ yehˬ miˉ hpawˇ le สลากกาชาด teˇ hpaˍ hawˇ a ve cawˬ heꞈ ceˇ le, teˇ k'oˆ ve teˇ ha le cuˇ pawehˇ g'uˇ suhˍ awˬ hk'aw lo ca vuiˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Chi kaꞈ ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ kaꞈ laiˉ g'aˇ na laˇ ve yehˬ kaꞈ g'a ve k'oˆ ve chi meh hk'aˬ kaꞈ g'a ca vuiˬ e le k'oˆ leh na laˇ ve naˉ le. Eˬ le chi teˇ hkui awˬ kaˍ awˬ nu teh hawˇ a ve awˬ pon ceˇ yaꞈ hk'aˇ cawˬ awˬ pawehˇ cawˬ kuiˬ g'uˇ suhˍ awˬ naˉ le ngaˬ duˇ duˬ naˍ awˬ pawehˇ g'uˇ suhˍ hpawˇ cawˇ kaꞈ teˇ hk'aˇ lo cawˬ heꞈ ceˇ le. Teˇ k'oˆ ve teˇ ha naˉ le saˍ laꞈ ka chaˇ k'oˆ ve hk'e k'o teˇ haˉ le le meh hkaˆ tuˬ yoˬ le. Hk'e te leh laꞈ shawnˍ aˬ ma aˬ ma g'a ve chaw le awˬ hk'awꞈ nawˉ htaˇ k'awꞈ k'oˆ laˇ tuˬ yoˬ ceˇ le. Hk'e k'o chi kaꞈ nyi a nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ heuˆ jaˇ ve saˍ leuˉ leh kaꞈ piˇ chawˇ yaˇ law k'oˆ ma heuˆ jaˇ ve pawehˇ chi hk'e cawˬ ve law k'o, hk'e te leh teˇ haˉ le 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 concert liꞈ hkawˇ k'a ve pawehˇ cawˬ ve law k'oˆ ma ngaˬ duˇ duˬ naˍ awˬ ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo le a lo yaˇ nehˬ liꞈ hkawˇ k'a paˍ teˇ hpaˍ le maˇ jaˇ law le. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ shiˍ daꞈ ve chaw วง Big S teˇ moˍ ceh tiˉ shawˍ le, Andy toˉ k'o shaˍ naˉ le shawˍ naˉ yawˇ hui a le. Awˬ kaˍ awˬ nu ve liꞈ hkawˇ k'a paˍ k'o ngaˬ hui maˇ shawˍ law mehˍ, ngaˬ hui teˇ co-e ve maˇ heˆ leh le. Hk'e k'o Big S toˉ k'o shaˍ le hk'e te leh Andy teˇ moˍ ceˇ, Big S teˇ moˍ วงนักร้อง law k'o le teˇ chi awˇ nyi htaˇ laˬ tuˬ yoˬ ceˇ le mvuhˇ hpeuꞈ naˉ hk'e te leh Andy law k'o teˇ chi hkawꞈ nyi mvuhˇ hpeuꞈ htaˇ laˬ ve ceˇ le. Ceˇ maˬ ngaˬ duˇ duˬ naˍ awˬ pawehˇ awˬ hk'aw lo liꞈ hkawˇ k'a la ve awˬ meh bvuhˬ ve นักร้อง teˇ hpaˍ kaꞈ laˬ ve law mehˍ. Hk'e te leh ngaˬ hui miˬguiˬ hk'oˆ Laˇ huˍ yaˇ pawˆ daꞈ leh hk'awꞈ caˇ kuiˬ awˬ te awˬ hk'aw lo kaꞈ teˇ chi teˇ nyi taˍ leh teˇ chi sehˆ nyi le taˇ vaˇ ve awˬ yanˇ law k'o, hk'awꞈ caˇ ve pawehˇ cawˬ ve naˉ le k'aˬ hk'eˆ pawehˇ te ve cawˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ mvuhˇ hpeuꞈ ve awˬ yanˇ law k'o ngaˬ hui kaꞈ concert cawˬ ve mehˍ. Ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ ve นักร้อง teˇ hpaˍ laiˉ mvuhˇmiˬ laˬ taˍ ve yoˬ. Maˇ mvuhˇmiˬ, Htaiˇ mvuhˇmiˬ le hk'e te leh Hehˆ paˍ mvuhˇmiˬ chaw kaꞈ naˉ laˬ leh mvuhˇ hpeuꞈ ve awˬ yanˇ law k'o teˇ haˉ le le liꞈ hkawˇ k'a laˇ tuˬ yoˬ le concert cawˬ ve naˉ teˇ haˉ le le. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ le ngaˬ hui Laˇ huˍ liꞈ hkawˇ k'a chehˇ ve a shu dawˬ k'oˆ ve teˇ hpaˍ htaꞈ le nawˬ hui liꞈ hkawˇ haꞈ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ g'aˇ ca piˇ laˇ mehˍ. Mvuhˇ hpeuꞈ suhˍ naˍ riˍ taˍ leh le taˇ hkuiˇ teˇ chi teˇ naˍ riˍ hk'a gaˬ naˉ teˇ haˉ le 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 teˇ chi teˇ nyi taˍ leh teˇ chi sehˆ nyi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo miˬguiˬ hk'oˆ Laˇ huˍ yaˇ pawˆ daꞈ leh hk'awꞈ caˇ pawehˇ lonˉ awˬ hk'aw lo liꞈ hkawˇ k'a ve pawehˇ kaꞈ concert kaꞈ teˇ haˉ le le cawˬ ve mehˍ tehꞈ k'oˆ leh awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ le awˬ lawn sa taˇ teˇ hpaˍ chi hk'e kaˇ laˇ ve yoˬ mehˍ. Hk'e k'o nyi a nyi ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ kaꞈ le Laˇ huˍ liꞈ hkawˇ htaꞈ haꞈ ve hk'e k'o nawˬ hui haꞈ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ g'aˇ ca piˇ la tuˬ ve htaꞈ taˇ luˇ piˇ mehˍ. Leh le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ miˬguiˬ hk'oˆ Laˇ huˍ yaˇ pawˆ daꞈ leh hk'awꞈ caˇ kuiˬ awˬ te awˬ hk'aw lo awˬ baˬ mvuhˇmiˬ chaw teˇ hpaˍ laˬ ve law k'o le haˉ kuiˬ ca maˇ g'a heꞈ ve law k'o, chi teˇ hkui ngaˬ caˉ laˇ hpehꞈ heꞈ mehˍ le awˬ lawn k'o, mvuhˇ awˬ pawehˇ cawˬ kuiˬ awˬ te awˬ toˉ k'o hteˇ k'oˆ k'o biˇ oˬ ve yoˬ le. Chi teˇ hkui toˉ k'o le biˇ oˬ mehˍ. Yaꞈ hk'aˇ le ngaˬ hui Htaiˇ saˍ hpa ve haˉ kuiˬ cawˬ heꞈ law mehˍ le oˇ kaꞈ teˇ hk'aˇ teˇ g'aˇ ve aꞈ teˇ bawehˇ ve awˇ g'aˇ zuhꞈ ve ceˇ, teˇ g'aˇ ve aꞈ nyiˇ ha baꞈ ceˇ, teˇ haˉ ve aꞈ naˉ. Hk'e te leh nyiˇ g'aˇ zuhꞈ ve kaꞈ cawˬ law le teˇ haˉ ve ngaˇ ha baꞈ ceˇ le saˍ hpa ve naˉ, Htaiˇ saˍ hpa ve yehˬ awˬ hk'aw lo le haˉ hpehꞈ ve yoˬ le. Hk'e k'o ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ haˉ kuiˬ ca maˇ g'a heꞈ ve chaw teˇ hpaˍ law k'o caˉ daꞈ laˇ hpehꞈ awˬ ngaˬ g'a ga caˉ daꞈ laˇ hpehꞈ awˬ. Yaꞈ hk'aˇ chaw nawˬ hui hk'aˇ nawˬ hui awˬ hpfuhˇ g'a piˇ ve mehˍ le. Ngaˬ piˇ laˇ maˇ g'aˇ mehˍ. Nawˬ hui hk'aˇ nawˬ hui awˬ hpfuhˇ g'a piˇ ve mehˍ le chaw le. Hk'e k'o chaw pawehˇ cawˬ kuiˬ awˬ te มหาวิทยาลัยพายัพ awˬ hk'aw lo toˉ k'o chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ le biˇ oˬ mehˍ le haˉ kuiˬ awˬ te hk'a peu-eˬ biˇ oˬ mehˍ. Teˇ hpaˍ k'awꞈ k'oˆ laˇ ve le, teˇ ka veu laˇ leh awˬ oˇ awˬ k'aˬ hk'eˆ pawehˇ te kuiˬ paˇ awˬ ca haˉ la hpehꞈ awˬ laˇ k'oˆ laˇ ve, maˇ hpehꞈ law mehˍ. Yaꞈ nyi ngaˬ oˇ awˬ awˬ te haꞈ shaˉ kuiˬ awˬ te awˬ hk'aw lo na piˇ a nyi awˬ le maˇ hpehꞈ law. Yaꞈ hk'aˇ mawˇ hawˉ paˍ teˇ hpaˍ toˉ k'o le oˇ awˬ nawˬ hui mawˇ hawˉ kuiˬ saiˍ awˬ te awˬ hk'aw lo teˇ ka veu laˇ leh oˇ kaꞈ teˇ hk'aˇ awˬ zuhꞈ hpehꞈ awˬ law mehˍ. Le hk'a dehꞈ te na mehˍ le teˇ hpaˍ law k'o maˇ na g'a ve, maˇ heˆ maˇ heˆ ve awˬ lawn kaꞈ k'awꞈ k'oˆ leh ngaˬ geh k'awꞈ caˉ gaˬ la ve le. Mawˇ hawˉ paˍ teˇ hpaˍ nawˬ hui mawˇ hawˉ kuiˬ awˬ te awˬ hk'aw lo mawˇ g'a shaw zuhꞈ cawˇ ve htaꞈ pa taw oˇ kaꞈ teˇ hk'aˇ teˇ ka veu laˇ leh haˉ hpehꞈ awˬ le oˇ kaꞈ teˇ hk'aˇ haˉ hpehꞈ awˬ. Yaꞈ hk'aˇ oˇ pawehˇ cawˬ kuiˬ awˬ te awˬ paˇ awˬ teˇ ka veu laˇ leh ca haˉ toˆ la k'oˆ hpehꞈ awˬ laˇ k'oˆ k'o maˇ hpehꞈ ceˇ le awˬ lawn k'o oˇ kaꞈ teˇ hk'aˇ awˬ chaw shu nyi haꞈ shaˉ ve awˬ shehˍ hpaˇ cawˬ ve naˉ le มหาวิทยาลัย liꞈ hiˉ cawˇ yehˬ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw le hk'e k'o na g'a laˇ sheˍ mehˍ le chi teˇ kaꞈ. Hk'e te leh nyiˇ yaꞈ teˇ yaꞈ Laˇ huˍ yaˇ teˇ pawˆ k'awꞈ k'oˆ daꞈ k'ai chehˇ ve le, maˇ mvuhˇmiˬ paˉ chaw k'oˆ daꞈ ve ceˇ yaꞈ sheh kaꞈ ngaˬ geh awˬ gaˬ la ve le. Hk'e k'oˆ le k'oˆ k'o, ngaˬ hui geh awˬ caˉ daꞈ laˬ ve law k'o, ngaˬ hui kaˇ g'awˬ kaˇ g'awˬ kaˇ ca g'awˬ la ve aꞈ laˬ ve law k'o ceˇ hk'e k'oˆ law le. Nawˬ taw maw le liꞈ maꞈ te hpfuhˇ ceˇ maˬ yaꞈ la ve chaw teˇ hinˉ ngaˇ ha peuˬ law k'oˆ ma, maˇ mvuhˇmiˬ chaw le liꞈ maꞈ te leh ceˇ maˬ laˬ ve suhˍ nyi g'a ve ceˇ. Le yawˇ hui k'oˆ ve, ngaˬ hui caˉ daꞈ laˬ k'oˆ ve hpfuhˇ maˇ g'a keu k'oˆ leh chi hk'e k'oˆ daꞈ leh, maˇ na cehˬ leh ngaˬ geh k'awꞈ na gaˬ la ve kaꞈ laiˉ g'aˇ yoˬ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, yaꞈ puiˉ haˉ teˇ g'aˇ le le hk'a shuˍ ehˍ na g'a na heuˆ na g'a tuˬ awˬ pon naˉ le, hk'a dehꞈ na mehˍ le. Nuˇ awˬ liꞈ maꞈ te ve taw maw te ve chi ngaˬ hui kaꞈ ga laˇ maˇ g'a law peuˬ laˇ htaˇ ngaˬ hui kaꞈ ca lawˬ a nyi dawˇ ve le. Yaꞈ hk'aˇ maˇ g'a law chi mvuhˇmiˬ a cuˇ yaꞈ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, maˇ mvuhˇmiˬ paˉ chi ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo loꞈ la ve law k'o, liꞈ maꞈ te ve naˉ suhˍ nyi g'a ve, teˇ g'aˇ ve 1500 nuˇ taw maw hpawˇ hk'a dehꞈ g'a hpaˍ laˬ ve yoˬ. Nawˬ hui leh awˬ le hk'a dehꞈ maˇ te laˬ leh taˍ nuˬ yuˬ g'a ve law k'o, ngaˬ hui kaꞈ nawˬ hui htaꞈ ga laˇ maˇ g'a mehˍ le. Chi htaꞈ pa taw, mvuhˇmiˬ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ k'oˆ a laˇ k'o, awˬ liˇ awˬ hk'aˇ hk'a suh si si sawˇ sawˇ hk'a dehꞈ g'a te laˬ ve le. Neˇ hui dawˇ a leh neˇ hui te gaˇ ve hk'e le maˇ g'a te naˉ le, awˬ liˇ awˬ hk'aˇ กฎหมาย uˉ peunˍ taˍ ve cawˬ ve htaꞈ pa taw, hk'e k'o, hk'a dehꞈ na g'a laˇ mehˍ le. Liꞈ maꞈ te ve chaw nawˬ hui hk'aˇ nawˬ hui g'a te laˇ leh g'a laˬ ve le. Hk'e te leh ngaˬ hui kaꞈ maˇ mvuhˇmiˬ paˉ oˬ ve chaw teˇ g'aˇ le le a kaˇ ca g'awˬ la k'oˆ ve maˇ heˆ mehˍ le. Teˇ hpaˍ law k'o na yaꞈ law le. Ngaˬ hui kaˇ ca g'awˬ la tuˬ ve chaw, liꞈ hkawˇ k'a shehˍ hpaˇ leh pawehˇ te paˍ teˇ hpaˍ le, saˍ laꞈ biˬ yaꞈ miˬ geh awˬ caˉ daꞈ laˬ ve teˇ moˍ ceh tiˉ mehˍ le. Hk'e k'o, laiˉ g'aˇ na g'a ve awˬ ngaˬ hui ca g'awˬ la tuˬ k'oˆ ve ceˇ mehˍ sehˉ awˬ le. Eˬ le, maˇ heˆ mehˍ le. Chi ve kaꞈ a ciˉ na g'a laˇ le awˬ lawn k'o, chaw maˇ jaˇ laˇ k'o ngaˬ hui kaꞈ te laˇ kaꞈ maˇ g'aˇ ve awˬ hk'oˆ kaꞈ hpu shi hpawˇ kaꞈ maˇ g'aˇ ve yoˬ le. Hk'e k'o teˇ g'aˇ le le kaꞈ na g'a laˇ sheˍ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hto laˇ chehˇ ve chaw ngaˬ hui k'aˬ hk'e pawehˇ te kuiˬ awˬ ti awˬ hk'aw lo le laˬ ve le awˬ ti yiˍ miˉ hpfuhˇ teˇ hpaˍ maˇ peuˬ k'oˆ chehˇ ve haˉ ve chaw, nawˬ hui haˉ kuiˬ heuˆ gaˇ law k'o nawˬ hui hk'aˇ nawˬ hui awˬ hpfuhˇ g'a piˇ ve mehˍ le. Pawehˇ te paˍ awˬ moˍ ngaˬ hui kuˬ a ve maˇ heˆ ve law k'o naˉ le. Hk'e k'o nawˬ hui hk'aˇ nawˬ hui laˬ leh ca guiˇ laˬ ve teˇ hpaˍ law k'o haˉ kuiˬ hpfuhˇ chaw nawˬ hui hk'aˇ nawˬ hui g'a tawˆ ve. Hk'e te leh ngaˬ hui k'aˬ hk'e pawehˇ te la ve awˬ yiˍ miˉ hpfuhˇ maˇ cawˬ le. Oˇ ve toˉ k'o yiˍ miˉ hpfuhˇ maˇ cawˬ teˇ g'aˇ le le kaꞈ na g'a tuˬ awˬ pon naˉ teˇ pawˆ k'awꞈ k'oˆ laˇ ve le. Teˇ hpaˍ k'oˆ ve 1500 g'a keu ve ceˇ mawˇ kaꞈ, hk'awꞈ caˇ kuiˬ awˬ ti awˬ loꞈ e ve kaꞈ hk'e k'oˆ daꞈ k'ai chehˇ law le. Chi ve maˇ heˆ ve sa taˇ mehˍ le. Maˇ heˆ ve sa taˇ le. Yaꞈ puiˉ haˉ g'a kaˇ ve chaw teˇ hpaˍ a ciˉ k'awꞈ k'oˆ daꞈ k'ai mehˍ. Awˬ lawn k'o ngaˬ hui k'aˬ hk'e pawehˇ te kuiˬ awˬ ti awˬ hk'aw lo yiˍ miˉ hpfuhˇ g'awˆ ve maˇ cawˬ le. Mvuhˇ hpeuꞈ liꞈ hkawˇ k'a ve kaꞈ free k'oˆ a ve le. K'aˬ hk'e pawehˇ te kuiˬ awˬ ti awˬ hk'aw lo laˬ ve kaꞈ free k'oˆ a ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ k'ai k'ai laˬ laˬ ve caˇ ve dawˬ ve a shu yawˇ awˬ to yawˇ g'a รับผิดชอบ ve tehꞈ k'oˆ taˍ ve yoˬ le. Hk'e k'o teˇ g'aˇ le le kaꞈ na g'a daꞈ tuˬ awˬ pon naˉ le yaꞈ puiˉ haˉ kaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ hto laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o teˇ hpaˍ maˇ na g'a leh caˇ htaꞈ caˉ k'oˆ daꞈ k'ai ve htaꞈ pa taw, maˇ na g'a ve htaꞈ pa taw teˇ pawˆ shu aꞈ k'awꞈ hto kaꞈ maˇ cawˇ e ve naˉ le. Maˇ cawˇ e ve htaꞈ pa taw caˇ htaꞈ caˉ kaꞈ maˇ cawˇ k'ai ve le. Oˇ hk'e hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, yaꞈ puiˉ haˉ le yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo kaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ hto laˇ ve yoˬ le. Teˇ g'aˇ le le awˬ tehˬ ve aꞈ hk'a dehꞈ na g'a leh awˬ tehˬ ve awˬ hk'aw lo caˉ htaꞈ caˉ k'awꞈ hto piˇ daꞈ g'a tuˬ awˬ pon, yaꞈ puiˉ haˉ teˇ pawˆ k'awꞈ nawˬ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ mehˍ. Hk'e k'o, yaꞈ puiˉ haˉ kaꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ laiˉ g'aˇ kaꞈ hpehˇ yawˇ ca laˇ ve kaꞈ cawˬ ehˉ maˇ heˆ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ hpehˇ yawˇ shaˍ ve chi hk'e te naˍ maˇ suhˍ k'oˆ ma maˇ gaˬ la law yaꞈ nyi kaꞈ. Hk'e te k'o, a ciˉ lawˬ laˇ sheˍ mehˍ le. Le a ciˉ lawˬ heˆ mehˍ le. Teˇ g'aˇ le le kaꞈ maˇ te le k'oˆ k'o, le teˇ g'aˇ le le kaꞈ le lawˬ ve yoˬ tehꞈ ngaˬ na g'a ve yoˬ. Teˇ hpaˍ law k'o hpu kaꞈ oˇ laˇ oˬ ve yaꞈ hk'aˇ yaꞈ nyi mawˇ gaˬ la ehˉ dawˇ leh maˇ gaˬ la law k'oˆ ma. Teˇ hpaˍ na laˇ ve aꞈ maˇ te saˍ laꞈ ma na dawˇ ehˉ liꞈ hkawˇ maˇ k'a la tcuh ve le ceˇ le. Ngaˬ liꞈ hkawˇ k'a hpawˇ ve caˉ daꞈ paˍ awˬ hoˉ maˇ heˆ mehˍ le. Hteˇ k'o k'o le ngaˬ chaw awˬ ti awˬ hk'aw lo nyi haꞈ shaˉ ve hpawˇ g'awˇ ve k'oˆ ma. Hk'e k'o liꞈ hkawˇ k'a ve chaw, awˬ nyi paˍ saˍ laꞈ caˬ chi sehˉ le ma mvuhˇmiˬ paˉ oˬ ve yawˇ aꞈ g'awˇ tcuh ve mehˍ le. Hk'e k'o, aˬ ma te chi teˇ g'aˇ oˇ teˇ g'aˇ liꞈ hkawˇ maˇ k'a la tcuh ve chaw, ngaˬ kaꞈ k'oˆ laˇ maˇ g'a le. Aˬ ma te le k'oˆ k'o liꞈ hkawˇ k'a la ve liꞈ hkawˇ k'a shehˍ hpaˇ k'a shehˍ ma teˇ g'aˇ le le laˬ ve chi teˇ pawˆ laˬ ve chaw, g'aˇ hpfuhˇ maˇ cawˬ mehˍ le. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, teˇ g'aˇ le le kaꞈ laˬ leh g'a ga k'a taˇ laˇ ve teˇ ceuˬ yoˬ. Hk'e k'o, teˇ hpaˍ hk'e k'oˆ laˇ ve, aˬ ma te ngaˬ kaꞈ maˇ kuˬ laˇ, aˬ ma te chi teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ kuˬ k'oˆ laˇ ve le. Hk'a peu-eˬ kuˬ kuˬ k'o le k'a kaꞈ k'a maˇ dawˇ hehˉ awˬ lawn k'o, ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ liꞈ hkawˇ k'a paˍ k'a ma chi awˬ maˇ jaˇ k'oˆ ma. Hk'e k'o, teˇ g'aˇ le le tuˉ k'o kuˬ laˇ maˇ g'a taˍ ve hehˉ mehˍ le. Hk'e k'o yawˇ hui caˉ daꞈ g'a ve peuˬ laˇ htaˇ liꞈ hkawˇ baˆ le, liꞈ hkawˇ teˇ pawˆ te tawˆ ve le, haꞈ shaˉ yaˇ gaˬ awˬ k'oˆ ve oˇ ve awˬ hk'aw lo ve k'a ve teˇ hpaˍ hehˉ le maˇ awˬ ve laˬ ve. Hk'e k'o, teˇ hpaˍ k'oˆ laˇ ve, aˬ ma te chi teˇ g'aˇ teˇ g'aˇ maˇ kuˬ ve k'oˆ laˇ ve le. Chi ve kaꞈ tcuhˉ na g'a laˇ le, chaw maˇ jaˇ ve htaꞈ pa taw hk'a peu-eˬ maˇ kuˬ gaˬ kuiˬ kaꞈ cawˬ tuˬ yoˬ le. Nawˬ hui dawˇ cawˇ ve liꞈ hkawˇ k'a shehˍ hpaˇ k'a shehˍ ma kaꞈ maˇ kuˬ laˇ ve law k'oˆ leh, teˇ hpaˍ k'o beuꞈ kaꞈ beuꞈ ve le awˬ le. A tcuhˉ taˇ beuꞈ laˇ mehˍ awˬ lawn k'o, teˇ g'aˇ le le hk'a peu-eˬ kuˬ piˇ maˇ g'a ve htaꞈ pa taw, teˇ yanˇ law k'o aˉ naˍ ve awˬ lawn k'o ngaˬ hui g'aˇ hpuˇ maˇ cawˬ k'o naˉ le, liꞈ hkawˇ k'a ve chi teˇ pawˆ teˇ g'aˇ le le kaꞈ laˬ leh, Laˇ huˍ chaw ceuˬ htaꞈ haꞈ ve awˬ hk'aw lo le k'a taˇ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve naˉ. Yaꞈ k'aw hpfuhˇ ceh kaꞈ i jaˇ le ngaˬ hui ga piˇ-a ve kaꞈ. Hk'e k'o liꞈ hkawˇ k'a ve g'aˇ hpuˇ piˇ-a ve maˇ heˆ ve htaꞈ pa taw le, a shu yawˇ awˬ to yawˇ laˬ leh g'a ga k'a laˇ ve maˇ heˆ law k'o ngaˬ hui kaꞈ piˇ maˇ g'a ve htaꞈ pa taw, teˇ g'aˇ le le maˇ g'a kuˬ taˍ ve yoˬ. A tcuhˉ na g'a laˇ sheˍ le, liꞈ hkawˇ k'a ve kaꞈ teˇ hpaˍ laiˉ g'aˇ kaꞈ ngaˬ kaꞈ k'oˆ laˇ ve yoˬ le, ngaˬ kaꞈ hk'e k'oˆ piˇ ve, liꞈ hkawˇ k'a ve hpawˇ ngaˬ kaꞈ awˬ vuiˬ yuˬ-a ve maˇ heˆ k'oˆ piˇ ve le, นักร้อง teˇ hpaˍ awˬ lawn k'o ngaˬ hui kaꞈ kanˉ pehˍ daꞈ ve hk'e k'o, saˍ laꞈ caˬ chi sehˉ yawˇ caˉ daꞈ ve yoˬ le, liꞈ hkawˇ k'a ve hpawˇ awˬ lawn k'o liꞈ hkawˇ haꞈ shaˉ yaˇ gaˬ-oˬ k'oˆ ve oˇ ve kaꞈ yawˇ awˬ vuiˬ yuˬ leh te tawˆ laˇ ve naˉ hk'e k'o, ngaˬ venˇ baˆ taˇ taˍ laˇ tehꞈ k'oˆ gaˇ ve naˉ le awˬ lawn k'o, teˇ g'aˇ le le hk'a peu-eˬ kuˬ laˇ maˇ g'a le, hk'a peu-eˬ kuˬ laˇ maˇ g'a awˬ lawn k'o, g'aˇ hpuˇ kaꞈ piˇ tuˬ kaꞈ maˇ cawˬ ve htaꞈ pa taw, kuˬ kaꞈ kuˬ maˇ haˆ le. G'a ga k'a taˇ laˇ k'oˆ laˇ ve maˇ heˆ ve law k'o, kuˬ kaꞈ kuˬ maˇ haˆ ve teˇ ceuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ leh, teˇ g'aˇ le le htaꞈ yaꞈ puiˉ haˉ na laˇ maˇ jaˇ ve htaꞈ pa taw le, na g'a daꞈ tuˬ awˬ pon teˇ pawˆ k'awꞈ hto laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Awˬ bon jaˇ le. Laiˉ g'aˇ a shu yawˇ haꞈ ve chaw cawˬ ve yoˬ le. Nyi ma hk'aw liꞈ hkawˇ teˇ hpaˍ k'a shehˍ hpaˇ k'a shehˍ ma naˉ, hk'e k'o maˇ g'a kuˬ gaˬ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ cawˬ ve yoˬ mehˍ. Hk'e k'o taˇ beuꞈ laˇ le, liꞈ hkawˇ k'a paˍ teˇ hpaˍ teˇ hpaˍ hpaˍ k'o yawˇ hui-a maˇ kuˬ laˇ law dawˇ leh nyi ma i chehˇ ve kaꞈ cawˬ naˍ kaꞈ maˇ suh naˉ le. Laiˉ g'aˇ yawˇ kaꞈ a kuˬ laˇ-oˬ laˇ k'oˆ leh k'oˆ laˇ ve le. Liꞈ hkawˇ k'a ve chi teˇ pawˆ chaw le nawˬ hui-a k'oˆ laˇ ve hk'e le yoˬ. Ngaˬ liꞈ hkawˇ k'a ve hpawˇ awˬ vuiˬ maˇ g'a yuˬ taˍ mehˍ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ oˇ awˬ ti awˬ hk'aw lo le พิธีกร te leh sai k'ai ve hpawˇ ceh awˬ vuiˬ yuˬ-a ve le. Hk'e k'o teˇ g'aˇ le le kaꞈ na g'a laˇ sheˍ mehˍ le. Chaw maˇ jaˇ ve htaꞈ pa taw hk'a peu-eˬ tuˉ k'o kuˬ maˇ g'a taˍ le. Teˇ yanˇ law k'o awˬ yanˇ kaꞈ maˇ lawꞈ taˍ, shehˆ haˉ ceh tiˉ ve htaꞈ pa taw, chi teˇ hkui awˬ hk'aw lo ceh tiˉ kaꞈ nyi a nyi k'o liꞈ hkawˇ k'a shehˍ hpaˇ k'a shehˍ ma chaw laˬ hk'e nyiˇ chi shehˆ chi g'aˇ hk'e ca cawˬ la-oˬ ve heˆ mehˍ le. Hk'e k'o na g'a daꞈ tuˬ awˬ pon naˉ le hto laˇ ve teˇ ceuˬ yoˬ. Oˇ hk'e le awˬ yanˇ kaꞈ poˬ law hk'e k'o ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ liꞈ bvuhꞈ taˆ laˇ ve nyi a nyi shaˍ. Hpehˇ yawˇ a tcuhˉ law laˇ sheˍ mehˍ awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ yaꞈ nyi gaˬ la heˆ dawˇ maˇ gaˬ la law k'oˆ ma ngaˬ kaꞈ g'aꞈ ca chehˇ ve le hk'aˬ hk'e te maˇ gaˬ la le naˍ le. G'aꞈ ca chehˇ ve mehˍ awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ. Hk'e k'o a tcuhˉ law laˇ sheˍ le peuˬ laˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo mawˇ shoˍ k'ai-a leh mawˇ maˇ k'awꞈ haꞈ laˇ ve kaꞈ k'awꞈ maˇ jaˇ k'oˆ ma. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, ngaˬ geh awˬ mawˇ k'awꞈ paˍ k'awꞈ la ve kaꞈ laiˉ g'aˇ yoˬ mehˍ le. Chi teˇ hkui feu taˆ feu yaꞈ k'ai ve naˉ le teˇ yanˇ law k'o, teˇ yanˇ law k'o, chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ chaw peuˬ laˇ ve awˬ yanˇ htaˇ naˉ hk'awꞈ caˇ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve hk'e k'o mawˇ shoˍ paˍ chi kaꞈ a tcuhˉ na-e law k'oˆ ma. Le kaˇ teˇ hpaˍ พนักงาน teˇ hpaˍ kaꞈ lawˬ jehˇ ve ceˇ hk'e k'o, mawˇ shoˍ ve a tcuhˉ na-e ve htaꞈ pa taw meuˇ a maˇ gaˬ la ve kaꞈ cawˬ ve mehˍ hk'e k'o, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ nyi ma gawˬ lehˬ te leh a tcuhˉ law laˇ sheˍ le. Hiˍ ve maˇ heˆ mehˍ le chaw awˬ tehˬ awˬ na feu laˇ tuˬ yoˬ le. Nyi ma gawˬ lehˬ ve awˬ hk'aw lo a tcuhˉ law laˇ sheˍ. Chi teˇ hkui bawˆ shehˉ tuˬ ve peuˬ-e ve k'o yaꞈ hk'aˇ hawˉ tuˬ ve tuˉ k'o cawˬ le. Oˇ ve cawˬ mehˍ. Mawˇ shaˍ ve laiˉ nyi gaˬ ve yawˇ kaꞈ te maˇ g'a piˇ ve law le. Mawˇ คลินิก naˉ le yawˇ hui htaꞈ te caˍ ve htaꞈ pa taw te maˇ g'a piˇ law. Yaꞈ hk'aˇ nyi htaˇ feu laˇ-oˬ k'oˆ laˇ ve yaꞈ nyi gaˬ la heˆ dawˇ leh maˇ gaˬ la law. Hk'e k'o a tcuhˉ law laˇ sheˍ tehꞈ k'oˆ leh awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ na g'a daꞈ tuˬ awˬ pon teˇ pawˆ k'awꞈ hto laˇ ve yoˬ. Hk'e k'o nyi a nyi shaˍ le yaꞈ puiˉ haˉ liꞈ bvuhꞈ leh comment laˇ ve laiˉ g'aˇ le สิทธิชัย ดอมดอม maˇ k'oˆ นิชดา le le GSG kaꞈ Laˇ huˍ kaꞈ yaˇ paˍ FPP Laˇ huˍ yaˇ hk'aˆ vivo laiˉ g'aˇ kaꞈ tuˉ awˬ ha nyi ma suhˍ awˬ ha ehˉ feu laˇ ve awˬ bon jaˇ. Yaꞈ puiˉ haˉ shu k'aˬ hk'e pawehˇ te k'ai peuˬ ceˇ yoˬ le. Hk'awꞈ caˇ htaˇ law k'o ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ kaꞈ tcuhˉ yawˇ-e ve le. Laˇ huˍ nyiˇ yaˇ law k'o maˇ awˬ ve mvuhˇ hpeuꞈ taˇ hkuiˇ htaˇ k'aˬ hk'e ve k'oˆ ma. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui Laˇ huˍ naˆ tuˉ k'o taˇ vaˇ le k'aˬ hk'e ve mehˍ. Kaˇ daꞈ jaˇ ceˇ le. Kaˇ daꞈ mawˬ daꞈ cehˬ daꞈ jaˇ ceˇ naˍ viˉ ma na tehˉ รุ่งฟ้า kaꞈ le awˬ bon jaˇ. Laiˉ g'aˇ awˬ viˉ paˍ caˬ heh kaꞈ naˉ awˬ bon jaˇ le. Loꞈ la leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve awˬ meh maˇ g'aw laˇ peuˬ ve law k'o kaꞈ taˇ diˇ laˇ mehˍ. Hk'e te leh Facebook fan page hpawˇ kaꞈ k'awꞈ nyi a nyi shaˍ. Yaꞈ puiˉ haˉ hk'aˬ nyiˇ g'aˇ taˆ la le naˍ. Chi ve kaꞈ hpaw teh a dawˇ kaꞈ k'awꞈ hpaw vaꞈ sheˍ laˇ ve teˇ hkui sheˍ mehˍ le. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ Facebook fan page hpawˇ kaꞈ teˇ hinˉ teˇ hinˉ hinˉ ha g'aˇ taˆ la lawˬ le. Awˬ bon uiˍ jaˇ le, hk'awꞈ caˇ ve awˬ yanˇ kaꞈ chi ma taˆ la laˇ kaꞈ ha lehˬ jaˇ-oˬ le, ha lehˬ jaˇ-oˬ. Awˬ lawn k'o, maˇ oˬ ve chi teˇ hkui chi awˬ hk'awꞈ caˇ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, chaw lehˬ yawˇ e ve yoˬ le. Hk'aˬ hpawˇ kaꞈ yawˇ e ve yoˬ. Hk'awꞈ caˇ htaˇ gaˬ laˇ k'o, ha lehˬ ve awˬ yanˇ naˉ awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hk'awꞈ teˇ pawˆ ceh teˇ g'a mawˬ daꞈ ve htaꞈ pa taw, naꞈ uˉ te daꞈ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve le. Yehˬ k'a hk'aw teˇ hk'awꞈ kanˉ te k'ai ve chi awˬ hk'awꞈ caˇ htaˇ k'awꞈ la k'o, awˬ pa awˬ e awˬ viˉ awˬ nyi teˇ geh chehˇ a leh, naꞈ uˉ g'a te daꞈ teˇ geh g'a caˇ ve htaꞈ pa taw le, awˬ hpfuhˆ tsuhˆ caˇ ve, laˬ caˇ dawˬ ve le, daꞈ hk'u te daꞈ ve a loˬ. Hk'awꞈ caˇ htaˇ yoˬ le, ngaˬ hui teˇ geh g'a chehˇ leh mehˆ hpfuhˇ g'a mawˬ daꞈ ve hk'awꞈ peuˬ a laˇ k'o lehˬ, tawˍ miˇ tawˍ hk'aˇ kanˉ te caˇ k'ai peuˬ ve yoˬ. Caˬ suhˍ hpfuhˇ meh aˉ g'a heꞈ ceˇ k'oˆ ma le, oˇ ve chi ca caˉ daꞈ a nyi mehˍ. ธนาคาร ธ.ก.ส. awˬ hk'aw lo ca na daꞈ a nyi le, maˇ g'a heꞈ ve aˬ ma htaꞈ pa taw maˇ g'a ve le. เงินดิจิทัล teˇ g'aˇ ve teˇ meunˍ chi hk'aˬ htaˆ g'a tuˬ le ceˇ, g'a law na ve yoˬ le. Ngaˬ kaꞈ law a ve yoˬ, nawˬ hui hk'e le. Teˇ g'aˇ zuhꞈ law a ve haꞈ k'aˉ, hk'e k'oˆ leh, teˇ g'aˇ zuhꞈ law a ve, teˇ g'aˇ zuhꞈ law a ve haꞈ kuiˬ maˇ cawˬ laˇ ceˇ. Teˇ g'aˇ zuhꞈ law e ve haˉ kuiˬ maˇ cawˬ laˇ. Teˇ g'aˇ zuhꞈ law e ve haˉ kuiˬ maˇ cawˬ laˇ k'oˆ ve law le. Haˉ kuiˬ teˇ g'aˇ zuhꞈ gaˇ kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ bawehˇ ve 600 baꞈ g'a keu ve le. Teˇ g'aˇ teˇ zuhꞈ gaˇ kaꞈ, oˇ ve maˇ cawˬ law le. Teˇ bawehˇ ve 500 baꞈ oˇ ไทยสภา ve cawˬ le. Teˇ haˉ ve 500 ceˇ. Teˇ g'aˇ zuhꞈ kaꞈ nyiˇ g'aˇ zuhꞈ kaꞈ g'a ve naˉ, yaꞈ hk'aˇ nyiˇ g'aˇ awˬ leuˉ maˇ g'a k'awꞈ zuhꞈ naˉ, yaꞈ hk'aˇ awˇ g'aˇ ve law k'o zuhꞈ hpehꞈ ve le. Awˇ g'aˇ ve law k'o awˇ g'aˇ zuhꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ bon jaˇ, yaꞈ puiˉ haˉ le, laiˉ g'aˇ k'o lehˬ nawˬ paw ve awˬ nyi law mehˍ yaꞈ nyi ceˇ yoˬ le. Happy birthday te laˇ ve teˇ g'aˇ le le kaꞈ awˬ bon jaˇ. Teˇ hkui tiˉ dawˇ kaꞈ a loˬ, ka naˉ meh awˬ gaˬ la pa nyi law mehˍ le, oˇ nawˬ neh kaꞈ luˇ e puiˉ jaˇ tiˉ dawˇ leh. Chi teˇ tcuhˉ nyi ma kaꞈ hk'a cawˇ e shuˍ shaˍ ve le, kanˉ laiˉ yaꞈ g'a caˉ daꞈ g'a k'oˆ daꞈ cawˇ te k'o le k'o, hk'awꞈ caˇ kuiˬ awˬ ti teˇ hpaˍ tuˉ k'o gu a ve tuˉ k'o a laˬ hk'e 80% lehˬ gaˬ awˬ mehˍ le. Hk'e k'o dawˇ haˍ tuˬ maˇ cawˬ naˉ. Hk'e k'o ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ ca guiˇ la tuˬ awˬ pon law haꞈ yuˬ chehˇ a ve yoˬ le. Teˇ g'aˇ le le htaꞈ awˬ lawn peuˬ teˇ pawˆ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ a yiˇ hk'a dehꞈ te laˇ tuˬ awˬ pon dawˇ law a ve yoˬ. Awˬ lawn teˇ pawˆ cawˬ k'o laiˉ pawˆ kaꞈ k'awꞈ cawˬ g'a la ve mehˍ le. Ngaˬ hui leh a shu yawˇ Laˇ huˍ chaw ceuˬ ve chaw liˇ vaˇ liˇ htaꞈ g'a ga taˍ uiˍ laˇ ve law k'o le, teˇ hpaˍ tuˉ k'o laˬ laˬ k'oˆ leh g'aˇ hteꞈ k'oˆ laˇ paˍ kaꞈ cawˬ le. Chi teˇ hkui g'aˇ hteꞈ na laˇ chehˇ ve le. Laˬ kuiˬ maˇ suhˍ ve law k'o kaꞈ, aˬ meh teˇ hkui ngaˬ QR code te taˆ leh le, nawˬ hui oˇ ve aꞈ สแกน leh awˬ GPS yehˇ leh laˬ tuˬ awˬ pon kaꞈ te taˆ laˇ tuˬ yoˬ le. Chi teˇ nyi nyi awˬ hk'aw lo vaiˇ chaw ve awˬ hk'aw lo haˆ te taˆ laˇ tuˬ yoˬ. Ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ yaꞈ k'aw maˇ shiˍ ve kaꞈ cawˬ ve le. มหาวิทยาลัยพายัพ k'oˆ ve hk'a kaꞈ te a ve maˇ shiˍ ve naˉ. Hk'e k'o aˬ meh teˇ hkui ngaˬ chi เพจ le haꞈ e Laˇ huˍ yaˇ hpawˇ te leh ngaˬ ve Facebook hpawˇ kaꞈ taˆ laˇ tuˬ yoˬ naˉ. Oˇ ve QR code te laˇ tuˬ yoˬ le. Laˬ ve yaꞈ k'o oˇ ve aꞈ สแกน piˇ a k'o GPS teˇ pawˆ tiˉ tawˆ la ve le. Aˬ meh teˇ hkui vaiˇ chaw ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo chi teˇ nyi nyi awˬ hk'aw lo haˆ te laˇ tuˬ yoˬ mehˍ. Hk'e k'o peuˬ laˇ ve teˇ nyi awˬ hk'aw lo nawˇ hkehˇ awˬ le, nawˇ hkehˇ bon yehˬ naˍ baꞈ nyi awˬ k'aˬ hk'e pawehˇ te kuiˬ awˬ ti awˬ hk'aw lo k'ai aˉ ve yoˬ le. Hk'e k'o ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ haꞈ yuˬ laˇ ve kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ. Leuˉ leh kaꞈ ngaˬ hui miˬguiˬ hk'oˆ Laˇ huˍ yaˇ pawˆ daꞈ leh hk'awꞈ caˇ tuˬ awˬ pon kaꞈ hpu teˇ hinˉ leh 100 baꞈ g'a veu laˇ ve yoˬ le. Awˬ bon uiˍ jaˇ le. Ngaˬ hui miˬguiˬ hk'oˆ Laˇ huˍ yaˇ pawˆ daꞈ leh hk'awꞈ caˇ kuiˬ awˬ ti awˬ hk'aw lo yehˇ k'ai tuˬ awˬ pon taˇ laˇ loˍ laˇ ve le. Awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ k'oˆ leh awˬ bon hkawˇ yaw laˇ ve yoˬ. Awˬ moˍ awˬ ta te leh awˬ bon hkawˇ yaw laˇ ve yoˬ mehˍ. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve chi hk'e maˇ heˆ ceh tiˉ yoˬ mehˍ. Teˇ g'aˇ le le loꞈ la leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve teˇ g'aˇ teˇ like, teˇ g'aˇ teˇ share, teˇ g'aˇ teˇ comment le awˬ bon uiˍ jaˇ. Hk'e k'o teˇ g'aˇ le le kaꞈ hk'awꞈ suhˉ ha suhˉ awˬ hk'aw lo gaˬ la taˍ ve ha lehˬ dawˇ sha chehˇ sha cawˬ sha g'a caˇ g'a dawˬ ve awˬ bon awˬ shinˉ teˇ hpaˍ teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ lo gaˬ la piˇ. Teˇ g'aˇ le le htaꞈ G'uiˬsha awˬ bon naꞈ leh haꞈ shaˉ piˇ mehˍ. Awˬ bon uiˍ jaˇ.